Croeso i Hack-lediad y rhyw. 23! Mae'n goeli i fod yn shambles gwaith yn y gerioed gan bod ni'n recordio hwn wythnos yn hwyr. Wedi meddwi. Yes! Dwi yma, Sioned, hefo Bryn. Hello! A Iestyn. Helo, mae bod. Sorry bai fi oedden ni'n hwyr. A plant di bod yn gret wsos dwytha. Gret. O'n i'n cael gymaint o hwyl efo'r plant. O'n i'n gorfod gohirio'r podlediad. Gymaint o hwyl. Gymaint o hwyl. Dwi wedi goffod, a di hyn ddim yn joc, dwi wedi goffod rapio fy mab hynna mewn croen dafad, achos mae wedi bod yn cwyno bod yr heating ymlaen trwy'r nos, oedd yn gwrtho cysgu neithiwr, cos oedd o cwt oer, ac oedd rhaid iddo fo gysgu hefo mam a dad. Cad mam a dad just fel, mae'n hanner awr wedi 3! Mam a dad ddim eisiau gweld ti! Oedd mam a dad ddim yn neis. So, dwi wedi yn llythrennol rhoi rugs o IKEA o dan y flanced, i wely fo, dan y sheet. Ydy hwnna fatha'r bit o Game of Thrones? Nes i weld hwnna ar Instagram IKEA, ond troi allan o pobl special effects. Yeah. Hori fyny, yes. Yeah. Y fluff yna, ond rhai go iawn. Wow. Ond actually di wneud allan o wyn go iawn ymddiheiriadau vegans. Hei, podlediad hwn! Di'r podlediad yma ddim yn suitable i vegans. Di'r podlediad yma ddim yn suitable i bobl efo clustia. Heno ma! Da ni'n mynd i fod yn siarad am drive-by sex toy hacking, adolygiad S4C, Freakouts Peppa Pinc yn yfed bleach ar YouTube, a TED Talks am brain manipulation. Odi, mae'n mynd i fod yn hell o sioe. Can i off, boys? Dani. Dwi'n bod yn gwrando ar Tomo. Hei, Bryn, dyn sydd wedi bod ar Radio Cymru. Ie. Gawd i bwynio hynna yn yr afterparty. Oce. Cynta, fel pob pwyllgor Hack-lediad call, beth sydd ar yr agenda? Nown ni jympio draw i Felyn, achos ti'n edrych o bod ti angen drink mwy na'r ddau yn Iest. Dwi'n Felyn? Dwi wedi symud ti. Dosh! Do, da ni wedi symud y tŷ di hebyd i sylwi. Pam bo fi di meddwl hynna? Yr unig person arall dwi'n nabod ar gog. Reit. Ti eisiau torri hwnna allan, neu ti eisiau? Na, cario! Gan i fynd draw i dre. Dre. Diolch yn fawr iawn i'w wraig nath i allan a nôl rhywbeth i fi am fod o'n i ar y frys. A ges i Pinot Noir Oyster Bay. Pwy sydd ddim yn mwynhau Pinot? Yes. Mae gen i hefyd nodyn am hwnna ar gyfer yr afterparty y darn mwydro ar ôl y gerddoriaeth hefyd. Podlediad newydd am win, a dim fi sydd wedi gwneud. Bryn? Wel, mae gen i'n arferol, mae dwi ar y gin a tonic. Ond pa fath o gin? A pa fath o tonic? Smiths ag a Fever Tree. Original. Original. Okay, boys. Beth sgi Sioned? Next level, right? Na. Ti ar y plot, beth o? So, barod? So, mae hwn Nibbles, dyn nhw. yn bottle of port sydd yn dod mewn tin. Hei, mae'r... Maynard Coelda 2006 Vintage Tawny Port. Wow. Go! Mae Sioned fan yn trio bita'r botal. Ydy. Na, dwi'n rhoi hand cream mlaen. Shit. Mae Sioned fan yn trio... Ie, oce. Oce, dyna fo, reit. Mae hwn, sna ydych chi'n gwybod am Tawny Port? Na, lle ydych chi'n bod? Fydd rhaid i chdi reid sample i fi pam da ni yn yr Hacio'r Iaith. Hacio'r Iaith, mae hwnna hefyd ar y rhestr. Mae Hacio'r Iaith newydd, blwyddyn nesa, mae'n ddyddiad. Da ni'n barod amdani. Hacio'r Iaith, mae'r coelid, mae'r Maynards ma. This one time, nes i fynd i Porto. O Porto, dinas dynning. Diawl oedd yn byd lot yn digwydd na. Athyn ni na mis Hydref rhywbryd. Ond ti'n meddwl be oedd yna? Shitload y port. Oedd o'n brill. So, mae hwn, nes i treatio hwn yn meddwl, neu brynu fo fel anrhegdolig i rwy'n. Fydd o'n geithio, fuck that! Dwi jyst yn yfyd o. Hei, Sioned, anrhegdolig o ti i ti.
Ia, a nes i treulio... Cos ti'n heiddi fo. Ei, David Ginola dwi. Cos dwi wertho. Dwi wastad yn meddwl dyna ti a David Ginola yn yr un sort of... Gwely? Dwi yn. Dwi wedi ffindio blew gwyn cyntaf yn fy mhen hefyd, gyda llaw. So, mae fi a David Ginola yn y Silver Fox scenario wan. Croeso i'r glwb. Dwi'n gwybod. Wel, dwi'n mwyn gwybod beth ydych chi siarad amdano, dwi'n... Just achos bod Says the young one down in London. Mawr fanna yn Llundain. Dim plant a cael... Dwi'n just i'n meddwl, ti'n meddwl, o'n i wedi meddwl, lle dwi'n gallu gorrannu y darn yna wybodaeth? Cos ti'n rili'n gallu postio fo'r WhatsApp grŵp ffrindiau ti. Cos mae gen i lot o ffrindiau sy'n fel, fuck you, dwi wedi bod yn talu wela am lot, so bod fi ddim yn goffod edrych ar blew gwyn fi. Ti'n rili'n math o beth ti'n deud wrth, like, WhatsApp grŵp teulu ti, cos maen nhw fel, dwi'n 62, Sioned. Dwi ddim yn credu bod hyn am broblem. So mae'n eitha neis, dwi'n gallu gorrannu ar yr Hac-lediad. Da ni'n hapus bod ti'n gallu gorrannu fo ni, Sioned. Aim fi mewn bywyd ydi bod yn Iestyn gred gwall arian just yn swish. Oh, yeah. Swisho. Swish. So, reit. Dwi'n credu dylen ni, cyn bod ni'n mynd llawer rhy pist ar vintage port amazing a gin hyfryd a Pinot Noir. Un o'r notes fi sydd wedi edrych ar hwn, yn y Guardian, mae yna MP, chwarae teg, aelod seneddol, Chi Onwra, MP, rwle gogledd Lloegr, fi'n credu, ydi sgwennu erthigol i'r Guardian, is the Labour MP for Newcastle upon Tyne Central. A mi wedi sgwennu erthigol briliant ar drive-by sextoy hacking, cos, obviously... Mae rhywbeth mae MPs yn gwybod lot amdan ydi sex toys. A hacio. Oh, wait. So mae hwn yn y Guardian yn siarad amdan sut mae the Internet of Things yn cael ei anwybyddu fel rhywle lle mae drygioni yn gallu cael ei wneud achos dydy'r llywodraeth just ddim yn deall nhw. Ond... So ni'n mynd yn bellach rhaid dydy'r cwmni sy'n ac adeiladu lot o'r bethau mae ddim yn deall sy'n mynd yn gweithio chwaith. Ie. Mae'n lot o'r ydych. Wel, so mae'r gynhadledd diogelwch dwi'n mynd i bob blwyddyn. Na, dim Black Hat, mae PCI community meeting sydd yn really fascinating achos mae gyd i'n neud efo diogelwch cardau credit. Ond maen nhw fel arfer yn cael un person i fewn i wneud fatha demo o hacio. A un o'r pethau sy'n cael ei demo ydy'r Wi-Fi kettle. So, ticiach. Ticiach ti'n gallu rheoli. Dwi'n ddim yn beryglus. So, be maen nhw'n dangos ydy, mae'r chipset mae'r wall ar chipset yn yr teciach sydd yn meddwl ti'n gallu siarad i'r teciach dwi'n cyfrinar yr rwydwaith diwi a wedyn torri mewn i'r rwydwaith. So di'r stwff Internet of Things diolch yn newydd a mae lot o'r wneud efo dyfeisiadau sydd yn really rhad ac yn really wael sydd ddim yn cymeryd unrhyw fath o camau i diogelu pobl. Da ni'n gweld wan efo'r achos ma o'r drive-by sex toys hacking. Achos... Allen ni jyst edrych ar beth ydy'r benefits o gael Bluetooth-enabled sex toys? Wel, o darllen yr erthigol, a dyna sydd dwi'n gwybod amdano yn gwybod amdano fo. Ond eto, dim math o judgment ar bobl sydd yn mwynhau beth yma. Os da chi eisiau dynyddio nhw, all power to you. Ni gyd i'n neud efo, mae'n gallu rheoli yr toys ar eich partneriad. O, bell. Ia. Ond y peth ydy, os da chi... Pa mae creu y dyfeisiadau yma, mae angen cymryd fewn i ystyried y ffaith bod angen cymryd cama i wneud nhw'n diogel i bobl. Beth ydy'r ffres, brawddeg mae fi'n iwsio llwyth ar un adeg, cyn i ni jyst dechrau
poeni amdan bod y byd i gyd wedi mynd o'i le. Oedd, nathyn nhw poeni gymaint os oedden nhw'n gallu neud o. Ddim checio y dylsen o. A eto, mae'n neud synwyr bod dyfeisiadau'n cymeryd i mewn. Cos fel mae'r technolog yn mynd yn ratach, mae'r gallu roed ac arasu dyfeisiadau i gwella nhw. Mae yna, mae syniad bod gallu gwneud bethau fel apps a falle, da ni gyd yn clod apps ydy y pethau wan, so mae'n reoli'n tiny trwy apps. Ond mae'r syniad, mae'r rhaid i ni rili wedi meddwl ag ystyried bod angen diogelu'r pethau yma, chys, mae'r syniad bod nhw'n gallu hacio mewn i toys pobl yn un peth, rhoi bach o giggle i pobl, ond mae hwnna'n gallu cael effaith ar berson yn uniongyrchol. Wel, un o'r pethau maen nhw'n siarad am yn yr erthygl ydy Bluetooth-enabled pacemakers. Hwna'n un arall. A mae hwnna just fel... Shit! Ti'n mynd i fe? Mae just... A wedyn, rhywbeth arall o bobl yn ystyried oedd y syniad oedd fridges oedd yn Wi-Fi enabled. So peth ydy, mae fridge, y compressors y balli ar fridges yn rhywbeth reit pwerus. So os ti'n gallu torri mewn i fridge, crancio'r compressor i fyny, a os gen ti stryd llawn o'n nhw, troi'r compressors i gyd i fyny, ti'n gallu gorlwytho'r gred. Os gen ti lwyd stryd llawn o vibrators Bluetooth hefyd, pam ti'n dreifio heibio nhw, yr thymol o fridges, wel, gallu ti dechrau deiargryn i ffwr? Wel, yn union. Ond y pwynt ydy, mae'n gret ychwanegu ag addasu dyfeisiadau i roed capabilities newydd yn beth da, ond mae angen actually ystyried sut mae dylunio nhw ag ystyried bod os yna yn mynd i hacio mewn i hein, mae yna bobl yn mynd i hacio mewn nhw. Mae rhywun yn mynd i chwilio amdano ffordd. Chos mae pobl hyn a bod, mae nhw'n mynd i trio ffindio ffyrdd o gwmpas o. Cos mae'n just na. Fel, yes, dwi ti wedi eitha, dim automatio'r ti, ond dwi ti di... Dwi di dechrau, dwi di cymryd y cama cynta, do. Ond dwi di stopio cyn mynd yn bellach. So, wel, reid pet afal ymlaen. Mae pobl yn deud fod Apple di bod yn ar y deg yn dod i fewn i'r Internet of Things farchnad efo HomeKit, ond y rheswm mae bob dim di bod mor slo ydy oherwydd fod ti'n gorau fod efo'r certain chipset ma ag fod y security yn ei le ar unrhyw beth sydd yn HomeKit enabled i gael y badge na gyn Apple. Ac mae pobl yn cwyno am hwnnw, ond pan mae stories fatha hyn a pethau eraill fatha pwyd o Jeep di cael ei gymryd drosodd yn rhywbeth stupid fel la. Mathon ni siarad am hwnna o blaen. Mae'n gwneud synwyr fod nhw'n cael ei triple checkio ac yn ei siw fod yn iawn. Ond Google wrth gwrs di'r things gyna fi yn mynd hi. Fod dydw i'n rhan o'r teulu yna as such. Ond dos na fawr yn byd wedi cael ei glwad amdan pobl yn managio torri fewn i made for nest neu be bynnag ydy'r thing maen nhw'n defnyddio arno fo. So, da ni jyst yn siarad am bethau sydd hefo yr internet enabled ma neu'r Bluetooth capabilities ma wedi just fel ydi tacio ymlaen iddyn nhw fel yn hytrach yn bod o'n integral. Ond eto yr syniad mae bod stwff rad, fel ti'n dweud, fatha'r teciall neu'r toasters o balli, ti'n dweud, wel, i be dwi eisiau teciall dwi'n chi rhedeg efo app? Dwi'n dal gorau mynd at y thing i lenwi fo. Na, so i ti fel mam fea, mae hi yn licio cael coffi, mae bach o coffi problem gan nain, putting it out there. Hei, Ti yna. Mae yna situations lle da ni wedi bod yn cyrraedd adro rwle a mae hi wedi bod bach yn shaky chos mae angen paned. A dwi just fel, wel, mae hynna'n frywychus, ond bys hi yn sicr cant yn mwy na hapus o gyrru neges bach yn gorus cyn cyrraedd adre. Rwy'n tegell na.
Berwa'r tecyn na. So erbyn ti'n cyrraedd, wyt ti fel bish, bosh, bash, panad. Ia, ond eto... Wedi bod o'n synio. Efo'r tymheredd y tŷ. Ond mae jyst ychwanegu i ddim bwrpas yn beth... I beth? Just cos ti'n gallu. Just cos ti'n gallu. A peth mae beth yn mynd... Mae'r dyfeisiadau mae'n mynd yn fwy poblogaidd. Da ni'n mynd i ddod i sefyllfa lle mae gen ti stwff fel Alexas y balli yn y tu. So, ti'n chwilio am gwall ar heina sy'n heb cael ei... 5 munud fyny. Sorry, Bryn. Hollol... Na, it's gone. Hat-tip i... sort of salute i Gal Gadot am deud fuck Brett Ratner. Yes, mae hwn hefyd yn rhywbeth i'r afterparty, ond be mae Bryn wedi pwyntio allan ydy, gan bod thema Wonder Woman wedi dod fyny ar fy ffôn fel diwedd fy amserydd, mae pretty much unrhyw beth sy'n digwydd ar iPhone fi yn cael ei ddathlu efo theme Wonder Woman ar hyn o bryd. Mae Gal Gadot, achos pwy sy'n rhedeg y DC franchise? Dim Universal, Paramount? Neu? Warner Brothers. Oedden nhw ddim wedi clymu hi lawr i fel 6, Picture deal. Fel ti'n neud fel standard, good god, oedd Marvel yn neud efo fel bit players a pethau. Anyway, mae hi'n free agent wan, so os dyn nhw eisiau neud Wonder Woman 2, mae hi'n cael galw'r shot, a mae hi wedi dweud nad ydy hi'n mynd i weithio i studio sydd yn cyflogi Brett Ratner sydd wedi cael ei gyhyddo ac mae'n edrych fel yn hollol gywir o bethau anaddas mewn unrhyw weithle a pethau eitha anghyfreithlon. A mae hi wedi dweud, dwi'n mynd i weithio chi os ydych chi'n cyflogi'r boi na. A mae hynna just yn llenwi calon rwy. Mae'n really nice cael meddwl am rhywbeth fel na'r Hack-lediad yn edrych na'r hanner miliwn o bethau ofnadwy eraill da ni'n siarad yn dan. Right! Ymlaen i ddifrifoldeb y newyddion. Dyma'r darn difrifol. Da ni'n mynd i siarad yn 5 munud am adolygiad S4C. Dydy 5 munud ddim yn mynd i fod yn digon. Ond yes, dydy di roed heads up i ni ar hwn yn y system. Nes i'n pasio fo gwaith. Na rhywun hacio trwy ticiach i'r S4C. Do. Shit. Ond, so mae'r adolygiad yma, dwi'n gwybod, da ni'n ymwybodol, ni'n siarad am hwn cyn i ni ddechrau recordio, bod bod ni'n bodlediad Cymraeg am faterion Cymraeg, gan amla, da ni jyst yn siarad yn Gymraeg am stuff sy'n digwydd yn rhyngwladol. Ond mae hwn rhywbeth sy'n digwydd i gartre. Un o'r pethau mwyaf pwysig ni wedi pig allan, a falle sy ti Iestyn gallu neidio fewn o'r hwn hefyd, ydy, yr adolygiad yma reit, dwi wedi cael lot o port, Gylch gorchwil S4C, neu y rhymit. So, mae hyn yn golygu, ar hyn o bryd, does na ddim y gorfodaeth na lle i S4C fod yn ddarlledwr ar-lein, alternative. Aml gyfrwng eich. Ie, ond yes, falle, bod ti'n gwybod mwy amdan hynna, ond mae hwnna'n beth really positif. Dwi'n really gobeithio fydd yr adolygiad yn mynd fewn yn ddofn i hynna. Dwi wedi darllen y rhanna o'r adolygiad cynt. Dwi'n siŵr os na be dwi wedi reid i fyny ydy mae'n adolygiad yn digwydd. Am fod dwi wedi darllen un, dwi'n siŵr na flwyddyn dwytha neu flwyddyn cynt. Ond yn ôl 2004. O na, mae hwn yn fwy ddiweddar. Ac be oedd yn ofni fi ar ôl darllen o oedd mi oedd na sôn am YouTube ag just online Netflix a stwff fel na. Mymryn bach oedd na rhyw baragraff amdano fo. Ond pan oedd yn dod i lawr i'r torri lawr y gystadleuaeth allan yna am fod y farchnad maen nhw'n mynd ar ôl ydy y plant ifanc wrth gwrs, pobl ifanc, dri sy'n mynd i gadw'r sianel fynd yn y dyfodol am fod unwaith mae pobl noson lawen di mynd, maen nhw di mynd a fydd na neb ar ôl, so maen nhw angen gynulleidfa ffres a newydd. Ond o fewn yr adroddiad, oedden nhw'n gweld
y bethau online ma, fatha cystadleuaeth, oedden nhw'n gweld Channel 4 ac ITV a BBC fathau cystadleuaeth, ac oedden nhw y adroddiad yn neud torri lawr o'r gynulleidfa ar teledu normal, doedden nhw'n cysidro pobl oedd yn gwylio ar-lein. Ac o'n i'n weld hynna'n fethiant mawr o'r adroddiad ma, o'n i wedi darllen, dwi'n hollol confused yma, ydy hwn rwan, ta ydy hwn o blaen, ond oedd y lluniau oedd yn cyd-fynd efo'r adroddiad o'r raglenni sy'n newydd fod ar S4C, so mae rhaid oedd o eitha diweddar. Ond do'n am byd yn efo, ond dweud, ti'n bod, mae Hans yn gwneud job eitha dda ar y funud o cael pethau newydd i fyny yna i ddenu gynulleidfa ifanc oddi ar Facebook a YouTube a falle. Ond dyna'n fawr o sôn am hwnnw arno fo chwaith. Eich fod o'r rhy newydd, eich na dyna di'r broblem. Allai ddim dweud bod fi'n gwybod dim amdano'r gweithredu mewnol o'r pethau yna, ond mae Eirin Ogwen Jones, sef y person sydd yn mynd i fod yn arwain yr adroddiad diweddaraf yma, neu'r adolygiad diweddaraf yma, yn eitha flaengar, neu wedi bod yn hanesyddol yn flaengar o ran gweld platfformau newydd, ond wrth gwrs mae o'n dod hefyd o'r old school byd darlledu na hefyd, so fydd hi'n ddiddorol i weld. Ie, mae pobl sydd yn newydd yn S4C rwan, mae nhw fwy newydd na be oedd yr adolygiad ma, nes i ddarllen dwi'n meddwl. So, mae hynna. A ti'n bod hefo'r newid arweinyddiaeth wedi dod hefyd, mae Ian Jones wedi mynd, a bod na dŵd newydd wedi dod, a dydw i heb wneud fy ymchwil, sydd ddim yn cofio beth i enw fo. Does am pwynt ymchwilio stwff. Bydd boi newid i mynd. Pa gadael ni lawr Sioned ag ymchwilio beth. Gwneud actual good job o'n i. I geneiliad sydd ar ôl gynnu ni ar hwn, bod o'n rhywbeth dwi'n siŵr dylwn ni fod yn trafod. Lle ni'n neud o'n yr afterparty? Gwni weld beth ydy'r adroddiad. After the jump! After the jump. Dwi'n siŵr sydd na bobl gwrando ar hwn, dweud, just gweiddi. Mae'n ddim ffogin visit yma, dwi'n gyda syniad fe fod yn siarad amdan. Ffogin hell. Mae adolygiad S4C yn digwydd. Mae'n dwi'n mynd i stopio fi. A wedyn o'n i adolygu hwnnw. So mae'n digwydd. Dwi'n credu bod yna symudiad o fewn y lle, wrth gwrs, mae ffrind i'r sioe Roger Dyfrig fewn yna yn nydio ac yn gwthio ac yn arloesi digidol yn stuff. So, y gobaith ydy bod y we a ballu, quotes, ddim yn mynd i fod jyst yr add-on mae wastad wedi bod. Dyna mhrofiad i wedi bod. Bod y wastad jyst fel, gwn i wneud y rhaglen, ac o'n i jyst rhoi do allan ar y we, yn hytrach na, gwn i teilwra y cynnwys ma ar gyfer, ac o'n i greu specifically ar gyfer cynulleidfa. Mae'n gret! Yda ni sy'n mynd i be rwan? YouTube Freakouts Peppa Pinc. Mae hwnna'n dilyn ymlaen just slightly felly o'r thing S4C. So just da ni di sôn am hyn o blaen, ond plant ni, neu ddim, a plant Bryn i ddod. Dyna lle mae'r cynnwys i gyd, ac mae rhaid i rywun, os nad S4C, mae rhaid i rywun o'r llywodraeth, cynulliad, rwla, just mynd at Google a dweud, grandewch, please, os da chi yn dweud, os dyn plant ni'n gwylio y rhaglen yma, newch i awgrymu iddyn nhw wylio y peth Cymraeg ma hefyd, a ddim fod yn gaeth i Saesneg. Yn algorithms, dwi'n cofio penod diwetha neu penod cynt oedden ni wedi siarad amdan fel, sef mae algorithms sydd yn based ar, achos bobl sydd wedi creu nhw, maen nhw'n dilyn unconscious biases dynol rhyw, a felly yn hapus iawn i fynd yna, achos ti'n algorithms unconsciously racist y pethau'n dod, so maen nhw'n hefyd dwi'n newydd a ges i bach yn mini rant, tiny rant ar Twitter, cos o'n i'n cael hysbys yn dweud, why not make Twitter adverts for your company? And well, my company is Kids TV, and I can't do adverts because you've banned my language. Oh yeah, hwnna'n funny. I just felt, achos maen nhw just felt, like, hysbys yn like, why don't you advertise? And well, I would, but you've
kind of stuck me in a box over there, and I'm not allowed to Faint o oriau gath i wario ar Twitter cyfieithu a di mynd? Twitter cyfieithu. Gwni ni Twitter cyfieithu yn really gyflym, achos mae hwnna yn eitha brawychus. Achos o'n i wedi darllen hwnna ac yn mynd, di hwnna'n reit. Dyn nhw just yn mynd i abandonio community translation. Gyd yn cael lawr. Abandonio. So, faint oedd o? Oedd o'n 500, oedd o'n 500 awr neu fath fel la, o lot, tywod. Swn i'n mynd syni. Oherwydd yna gymaint o bobl di cyfrannu at y cyfieithiadau, a wedyn, o beth o'n i'n gofio, oedd o 99% neu di gorffan, ac wedyn mae Twitter di penderfynu cael yr holl beth lawr. Achos ti'n cael stats nôl, dwi'n gwrs os unrhyw yn chi wedi bod yn ei cyfieithu ar Facebook, ond ti'n cael stats nôl yn dweud, your Cymraeg translations were viewed 50 million times this month. Yeah. Ti'n cael rhyw random stats nôl, fel dwi ddim yn credu chi, ond mae'n ei fi dim o dde. Ond oedd ar y llythyr, rhaid ni ffindio fo, oedd yn dweud, as a token of our appreciation for all your hard work, you will still receive, fatha ti'n cael rhywbeth bach o dan dy enw yn dweud contributor to translation, neu rhywbeth fel oedd o. Ac dwi'n meddwl, waw, mae hwnna'n gret. Waw! Diolch yn fawr, Jasper, ni isio. Sgyn Twitter yn clem, na gais. Dwi'n meddwl, Mae nhw di... 280 characters, i hynna ffixio beth, a... Allu pobl fod mwy blin wrth i gilydd ar hwn rwan. Nhw'n i verifio boi sydd yn Nazi, a wedyn rhoi bai ar pob arall yma ffaith ar ydyn ni verifio fo fel Nazi. Ond mae di troi fewn i, fatha, rhywbeth wedi di skimio, chi ti gweld, a rwan, yn dy timeline, mae just llwyth o bethau TLDR, fatha, just, sgipio hwnna, rhy hir, sgipio mynadd. Am fod dyna di attention span, oedd Twitter efo hwnna, mae di programio ni i ddarllen short form, fod yn concise, a cael chdi i ddeud beth ti eisiau ddeud mewn cynlleiad o eiriau, a wedyn maen nhw'n rhyddhau hwn, a ti'n fawr, oh god, dwi'n mynd i ddarllen hwn. Oedd yna farddoniaeth i gael mewn, yn llythrenol yn Gymraeg, cys, ti'n ma, barddoni, os yna unrhyw ffordd ti'n gallu sgwisio llai o eiriau fewn i bethau, great, englyn, tweets gwreiddiol. Yna farddoniaeth i gael mewn cywasgu dy syniad yn ddigon, a wedyn na threads ddigwydd, os ymwneud, oce. Ond, hae fi ddeud, dwi'n bach o fan o thread, dwi'n ffindio, mae thread sy'n ffindio i ffordd i fi. Mae hwnna'n cadw fi fynd oherwydd fod o'n cael ei dorri lawr. A maen nhw'n pwyntio da... Yr un gorau dwi wedi weld hyn yn hyn efo 280 llythyren ydy just ambulance service dwi'n meddwl, nath o just neud Nino, a lot o un. A wedyn nath International Ambulance Services dechrau ddod. Do, a just yr emergency services mae gyd yn... John's Ambulance. Ia, a dyna gyd ti'r helicopters wedyn yn dweud... Waka. Dwi'n gwneud popeth yn well efo Twitter threads a Haribos. Yr un nes i ffidio oedd yn wych oedd cystadlaethau rhwng rhwng yr Science Museum a'r Natural History Museum, hwnna wych, a'r ailyn oedd cystadlaethau rhwng eglwysi cadeiriol. Cys dydy cwmpa allan am grefydd byth yn mynd ar ôl. Oedd nhw'n gyd oedd mynd, gyda ni tŵr sydd... Grist, os if. O ia, na gyda nhw'n mynd ac fatha dweud, paid a dechrau sôn amdan tŵr, chys wneud Ely dechrau mewn ar pethau. A dyma Ely Cathedral yn mynd wedyn, be ti'n neud? Fatha beth. Oce. Mae fi ddeud, mae social media dudes talentog yn... Mae fel yr social media team yn KFC sydd yn ond yn dilyn y Spice Girls y boi ar enw Herb. 11 herbs and spices. Dach Bryn. Naci, deud i pobl eich ddim yn quite yn dach beth yn ymlaen. Paid, oedd hwnna'n fyny ar y WhatsApp grŵp ffrindiau ni, a oedd hi'n sort of 50-50 o bobl yn mynd. Dydy KFC ddim yn thing, dwi'n byw yn blaen a ffestiniog. Good take. Cheer. So, da ni dal mae gennau 2 funud a hanner ar ôl, a da ni really heb siarad amdan Freakouts YouTube.
So falle, na i drio roi 5 munud gyfan i ni ar Freakouts YouTube, a wedyn, o'n i siarad am Hacio'r Iaith, a wedyn fydd newyddion o ben. Okay. Dros y jump, right? So, Freakouts YouTube, erthygl amazing, ar Medium. Dwi ddim really'n gwybod llwyth o Medium, ond dwi'n ffindio peth den. Long reads ydy o. Maen nhw wedi ffwcio fyny amp nhw, de. Jesus Christ. Nes i gwynio wrth nhw ddoe. Oh my god. Am fod o'n i'n ganol darllen yr erthygl yma, de, ac nes i fynd 2 ddiwrnod yn ôl o'n i'n darllen o, a wedyn nes i gael lawr a wedyn anghofio amdano fo. A es i nôl yna ddoe, disgwyl agor yr app darllen erthygla hir, disgwyl bod yn union rhywun lle go ni pam nes i gadael o. Oedd o'n fynd â fi'r homepage, just anwybyddu be o'n i'n ganol darllen. So, great. Good job. So, James Bridle, yes, dwi'n darllen hwnna'n iawn. Mae'r da ni 3 gwydred bach Sherry o port lawr rwan, so callai fod yn anodd. So Medium, James Bridle wedi sgwennu erthygl, drwchwch allan amdano fo, Something is wrong on the internet. So hwn wedi dod un llygad i trwy lot o rieni ar-lein, oedd yn deud, dwi'n cedi na, prif tôn y peth oedd, oh my god, mae plant fi ar YouTube loads, a rwan dwi'n deall be maen nhw'n gweld arno fo. Cos wyt ti'n gweld, dros i sgwydden o, ti'n gweld Peppa Pig videos, Sam Tan videos, blah, blah, blah. Dwi wedi dod yr ymler ffenomenon yma. So'r ffenomenon yma ydy fideos yn cael eu creu gan algorithms, automated videos, ac fel wyt ti'n gwybod hefo Google Deep Dream, mae'r stuff mae'n gallu mynd yn eitha tywyll yn eitha fast. So mae James Bridle ma wedi gwneud ymchwil really dda mewn i y math o fideo sy'n ei gweld. So ti'n gallu chwilio am Peppa. Mae'r Sianeli ma sy'n creu, maen nhw gyd yn byw ar y long tail. So mae gen ti fideos arbennig o dda, swyddogol sydd yn cael millionaire views. Mae gen ti rhain yn nhw, surprise egg. Boys, da chi'n gwybod am surprise egg phenomenon? Just agor Kinder eggs, essentially. A mae'r rhaid yn mynd lawr. A wedyn mae gen ti'r long tail ma o fideos, miloedd o fideos sydd yn cael, dwsinau o views falle. Ac yn rheina, mae'r stwff yma i gyd i weld. So dyma quote o'r article, disturbing Peppa Pig videos, which tend towards extreme violence and fear, with Peppa eating her father or drinking bleach, are, as it turns out, very widespread. They make up an entire YouTube subculture. Many are obviously parodies or even satires of themselves in the pretty common style of the internet's outrageous, deliberately offensive kind, very 4chan. Ond, mewn esiample eraill, dydy'r fideos ma ddim hyd yn oed yn gwneud synwyr fel satire, fel comedy tywyll iawn 4chanaidd. Mae'r stwff yma'n dod o cwmnioedd bach just yn automatio fo, a mae'r stwff sy'n dod allan, maen nhw just yn rhoi allan achos gown nhw'r views a gown nhw'r hysbysebion. Dwi'n bersonol ddim yn rhoi kids ar YouTube, neu yn rhytach dwi ddim ond yn mynd ar YouTube pan dwi'n gwachio stwff hefo nhw. Yn anffodus ddo, maen nhw'n mynd â mam gi a tad cu, mae mam gi a tad cu yn hyfryd ac yn anwyl, ond mae'r iPad yna, a mae gen i YouTube Kids app yna fo, achos dwi wedi deithio nhw, dwi'n siŵr fod nhw'n iawn os dyn nhw eisiau defnyddio fo hefo chi iawn, os da chi'n stressed, hefo dau rili bach. Mae'r stwff yma, yr fideos brawychus, tywyll, dryslyd yma yn cyrraedd YouTube Kids. Mae YouTube wedi dod allan, dweud, da ni'n mynd i fynd ati i ymladd yn erbyn rhaid, da ni'n deall bod hwn yn broblem rwan. Ond, fel mae pawb yn gwybod, chyffin enfawr. So dwi ti ddim yn mynd i allu glynhau rhain i gyd fyny. So oedd o just yn agorio'r llygad enfawr, a darn rili dda o hebiaeth, ni'n meddwl. Logarithms fighting a logarithms. Dyna dia. Mae just yn... Yeah, so an article in the British tabloid The Sun, kids left traumatized after sick YouTube clip shows Peppa Pig characters with knives and guns.
mae'n very much Daily Mail fodder. A peth ydi, hwnna jyst yn rhifin arferol o Peppa Pig oedd hwnna. Wante, dwi'n gwybod faint amser sgynnau, gynnau 6 eiliad ar ôl i ddeud bod Peppa Pig ddim yn neud sens mewn byd 3D. Mwy am hyn ar ôl y gerddoriaeth. Right. Okay, so meddyliwch am Peppa Pig, right? Peppa Pig, pan mae ti'n mynd i Peppa Pig World, a maen nhw'n creu 3D heads o Peppa Pig, dio ddim yn iawn. Yeah, mae gennym ni fel tegannau Peppa Pig. Mae hwn yn peth gwir. Os ti'n edrych o fyny, mae gennym ni tegannau adre, lle mae Peppa Pig sydd yn greadur designed i gael ei gweld mewn 2D, cos mae Pig ar ochr y gwyneb hi. O, ie. A mae llygad hi ar ochr y gwyneb hi. O, ie. Mae'n edrych fel Picasso cynnar. Yndi. Right? A wedyn wyt ti'n projectio'r creadur yma. Sorry, Bryn. Ti'n projectio'r creadur yma fewn i 3D. Ie. Mae o'n frywachus. Mae'n hollol frywachus. Dio ddim yn neud sens. Just na ddim cymeriad iddo fo. Mae'n ffricio fi allan. Just rhoed hwnna allan yna. Be, ti'n siarad am y tegana normal Peppa Pig? Tegana normal Peppa Pig. Dim y stuff disturbing ar YouTube. Dwi yn pigist. Dwi yn pigist. Di hi ddim yn neud sens. Just deud Peppa Pig toys. Mae gymeriad hollol ffiaidd sydd yn dysgu plant y ffordd gorau o behafio. Mae DVD gen mam Gibbs warthus i brawd bach hi ag i rieni hi ag i ffrindiau hi. Mae yna fideo lle mae Peppa Pig yn mynd ar ei gwyliau a'r cyfan mae Daddy Mochyn yn neud ydy gweithio'r bobl yn Saesneg. Mae'n mynd i'r Eidal. Mae'r Eidalwyr yn siarad Eidaleg yn fath Daddy Mochyn. Mae Daddy Mochyn just yn gweithio nhw'n Saesneg. Dydyn nhw ddim yn cydnabod. Diwylliannau eraill. Mewn byd Saesnocentric. You fucking understand me. Mae'n hateful raglen gas gyda'r peth dylen ni just cael gwarad o'r holl beth. Dwi'n mor sori pan sy'n jeb achos dwi'n cael cynnigion. Na! Dwi di ffeindio'r 3D side on. Dwi'n poeni. Mae Peppa Pig yn warthus o'r raglen yn chi ddim dangos o'i neb. Wel, mae hynny Neb. bach yn gas. Neb. Ond, dudes. Mae gennym ni chydig amser ar ôl yn y newyddion. Ie. A dwi rwan yn llenwi, achos dwi eisiau trio ffindio manylion a dyddiadau Hacio'r Iaith 2018. Mae o'n digwydd yn 2018. Iawn, daliwch chi i Diwedd lenwi. mis Ionawr. Tra bod fi'n 2018. Fi fydd Do iawn. Hacio'r Iaith yn digwydd mewn ystafell neis iawn yn Gaerdydd. Bydd, yndi, mae'n cael yn Esbydrec, dwi'n credu. O bosib. Offshoot Esbydrec rhywbeth, di? Esbydrec sy'n berchen yr adeilad? Dim yn Esbydrec, yn y tramshed. Tramshed. Ie, oedd yn edrych o dda. Lle briliant, cynhadledd, ble gall pobl gyflwyno ar ddangos a thrafod defnydd o dechnoleg mewn cyd-destun Cymraeg, Hacio'r Iaith. Hacio'r Iaith yn digwydd. So, mae unwaith eto ffrindiau sioe Rodri wedi bod yn trefnu, diolch i Esbydrec am gyd drefnu a chefnogi'r digwyddiad hwn. So, dwi'n rili gobeithio fydd yna llwyth mwy drafod o dan yr adolygiad a dyfodol digidol Esbydrec. Mae'n nodyn fyny ar hacioith.com. Ydy yn sicr a tocynau ar gael ar tocyn.cymru. Sut i gweithio'n rili dda i fi, ein fi ddeud? Mae gyd i fyny na. 7:20. 7:20 o Ionawr. Diolch, dwi totally mynd i Airbnb o TV cos da ni'n byw round y gornel o Tramshed. Oed? Lle mae chi? Mae y Tramshed yn gogledd G-Town. Achor arall y ffordd i'r stadiwm y Millennium. Wrth yr afon Taf. Mae'n agos tu hwnt i ganol dre. Mae'n leoliad gret. Mae'r bar yn gret yna. Fi'n awgrymu aros yn nos da, felly.
Ydy, yn llythrenol, just fyny'r ffordd. Mae'n mynd i fod yn digwyddiad rili dda, dewch lawr am trip. Mae wastad yn gynadledd diddorol. Nethon ni rhaglen flwyddyn dwytha o'r un am Bangor. Yn lot o gwyliadau da. Dyn ni, kind of arna ein bodolaeth i'r Hacio'r Iaith o feddwl na yr Hack-lediad ydy yn o'r sioe. Da ni bach o offshoot cynnar, ond da ni yna a di'n rili edrych ymlaen am digwyddiad. So, tocynau ar gael, tocyn.cymru, drwchwch am Hacio'r Iaith 2018. Hafancio. Wel, drwchwch ymlaen i'r parti dolyg, cys galleth pethau ddim ond mynd fwy crazy o hyn ymlaen. Diolch yn fawr iawn am wrando unwaith eto. Diolch i Iestyn am gymysgu. Ar yr iPad? No, we! Holy pran. Wel, dwi'n mynd i'n gwybod. Felly, fe dwi'n ni nos da gan Bryn. Nos da! Nos da gan Iest. Nos da, ond os da chi'n rhydd, mae Peppa Pinc, my first cinema experience, yn Cine World Llandudno dy Sadwrn. Represent. Nos da, Sioned. Tio allan, welwn i chi am y rhif yn adolyg. Ta-ra! Croeso i'r afterparty. Torri rhydd. Agorwch y botwm top ar y Chris, dad wneud y tei. Hold on. Na welliant. Agor y bottom top ar y jeans, ie? Hold on. Hey. Dwi'n licio. Ar y Chris yn ei dweud, ond yes, you do you. You do you. You do you. Drive-by bottoms hacking. Y sana. So, Oce, gynnu hwn allan o'r ffordd. Gwan ta. Be? iPhone 10. Y ffenster. Gwan ta. Dwi wedi gweld un. So, ti wad yn ti'n sôn amdano, pwy al sy'n mynd i talu mil o bin amdano fo? Ti'n ma pwy? Boi camera. Wel, ie. Boi camera'n gwaith. Hwna di'r unig reswm fysyn ni'n cysidro gael o ydi oherwydd fod y camera gymaint gwell na beth gynna fi ar ffôn sef iPhone SE. Ond... ti'n gwybod beth iPhone SE? Maen nhw'n fargeinus. Maen nhw, am y pris, maen nhw'n superb. Maen nhw'n neud chyffin pob peth. Dwi wedi bod yn awgrymu nhw i bawb, a da chi'n gwybod fi, dwi wedi bod yn hanesyddol yn eitha fel, overpriced. Na, iPhone SE, dwi mor falch bod ti wedi deud hynna, yes, achos maen nhw ar gael, mae dwi'n talu beth £30. A all you can eat data math o job, ti'n ma? Superb. So, yr iPhone X, which dwi dal eisiau galw fo, dwi'n gwybod hynna. Mae'n reswm arall nes i ddim mynd amdano fo. Ddim, anwybyddu'r pris, mae'n nuts o bris. Ond, ti'n bod, gyda fi SE am reswm oherwydd y maint, hogyn bach ydw i. Dwi'n eisiau rhywbeth lwmp o ffôn mawr. Ac wrth gwrs mae'r 10 yn fwy na'r 8. Mae'n edrych fel mini tablet bach. Hai fi ddeud, o ran... Mae'n gret cael y sgrin i edrych ar fideos. Unwaith eto, fel rwy'n proffesiynol, ni'n siarad gyda yr enwog Craig Hetiau neu Sgragatron ar Instagram. So checwch chi stwff allan. Mae'n gret, mae'n obsessed efo cael tattoos o gwningod a mae'r boi'n ledge. Cameraman arbennig o dda, llwyth o hwyl, a fastad yn good value i gael yn dy studio, cos ti'n gallu cymryd shots yn efo, a mae o just yn edrych yn cool. Ac oedd o just yn deud, mae o'n cael o oherwydd, mae fywyd o, fel ti'n deud, yes, mae fywyd ar y ffôn, mae werth o iddo fo, mae o'n extra rhywbeth mae'n gallu cynnig efo'i waith o, gallu cadw whole stuff anna fo. Mae di cael fel yr fersiwn lle ti'n gallu cadw mwy o data na bys y beth yn mynd drwy dy fredi mewn 256 gigabytes. Mae'n a lot. Bloody hell. Ti'n beth yn mynd i... Wel, o'n i'n mynd i dweud, ti'n mynd i lenwi hwnna. Oeddech chi'n cofio pan byddwn ni'n mor excited bod floppy disks yn dal 1.4 meg?
Tyma? Do'n i'n excited efo floppies o gwbl. O'n i'n carai. Floppy wneud efo yma ydi dal fy nghwrw. Oh, the mighty have fallen. Mae o'n gret. Fatha, beer mat. Coaster. Coaster beer mat. A sgynna'n clem beth sy'n ar hwn, mae eich fod yn really pwysig. Dwi'n meddwl na, actually, dissertation coleg fi sy'n arno fo, dwi'n meddwl. Nes i ddod deud i chi am met i fi sy'n gweithio'r bodleian yn Oxford. Na. Oedd wedi cael... Chos pa mae'r darlithwyr marw, mae teuluodd nhw cymryd y shit i gyd a roed yr bodleian. Diolch. Ac mae lot o'n nhw yn dweud, oce, nhw'n ni archifo'r holl beth. Ac gafon nhw toman o jazz drives. Oh, nice. Beth jazz drives? Designers know about jazz. Ie. Chydig rhwng... Gyda, dyn ni'n dodge o gwbl. Rhwng floppy disks a CD-ROMs oedd nhw. Oedd nhw dal zip drives, ie? Mini-disc. Ar ôl zip drives. Zip drives. Dwi'n cofio zip drives. Mini-discs dwi'n cofio. Jazz drives. Jazz drives ar ôl zip drives. Ond rhaid iddyn nhw mynd ar eBay i cael rhywbeth i darllen jazz drives, chos oedd gyn nhw mynd just rhag ofn o na ffeiliau. Genius rhywbeth yna fo. O'n i'n excited Mis dwytha nes i fynd â zip drive fi i ailgylchu. Wa. Gynna fi hwnna ers 98, mol. Wyt ti'n eitha da am fel minimisio pethau? Sut bod hwnna wedi just cael iste na? O'n i byth yn gwybod os oedd rwy'n yn mynd i ddod i fyny at fi efo drive na console. Oedd o dal yn gweithio. Nes i blygu fe fewn a testio i weld os oedd yn dal yn darllen y drives oedd gyda fi. Just beth o'r eBay i'r bodlin? Ond oedd... Faint oedd o'n dal da? 100 meg, eich? Rhywbeth fel e. Waw. Oedd o'n wastad ddim gymaint o CD, ond oedd o'n lot mwy na floppy disk. Peth mwy exciting y gyna i, oedd Auntie Maggie, oedd yn byw yn Llundain, yn rhoi anrhegion nadolig briliant, a rhyw nadolig falle tia 93, 94, falle 95. Nath i roed floppy disks i ni, oedd hefo Mr. Men characters. Wow. Fel designer floppy disks. Wow. God, fi rai fi wneud gwaith tygau fi'n really, really dda, cos mae'n so cool. Come on, boys. Gai fynd yn ôl at y ffôn? Yeah. Ond ddim y ffôn, really. iOS 11. Ti efo fo, Sioned? Do, ydw. Da iawn. Just ar gyfer y brain ffrwydriad emoji ar emoji Cymraeg. Ti di sylwi fod ti'n gallu cael dewis, ti'n bod fatha y keyboard selector lle ti'n swapio emoji. Ydw, a ddeud ti pam, achos o'n i'n mynd, bloody hell, di hwn yn mynd predictive. Pam bod y predictive ddim yn mynd ar hwn? Mae'n deud gofod ar y space bar. Mae o'n Gymraeg! Cablam. So, dwi'n meddwl, os ti'n edrych ar tudalen gwefan Apple am yr iPhones diweddara, a wedyn ti'n mynd scrollio lawr at, mae yna section am keyboard, a wedyn mae'n deud pa ieithoedd sydd ar gael yn predictive text, auto correct, a felly, wedyn mae gen ti y rhestr arall o keyboards sydd ar gael, a wedyn mae Cymraeg yn hwnna. Os ti'n mynd nôl trwy amser i'r cychwyn, ti'n bod, hyn o ieithoedd oedd yna efo predictive text, wel, dim un i ddechrau ni, dwi'n meddwl. Y Saesneg, dwi'n meddwl, i gynta. A wedyn, mae di adeiladu fyny. A rwan, o leia rwan, mae Cymraeg wedi cael lle yn y keyboard section. So, fod o'n deud gofod ag... Dwi di excited, mae'n deud dychwelyd, mae o'n... Cam nesa... Dwi eisiau joio'n gweld o, ie. Ydy yn iOS 12 neu eich 13 o gawn ni weld fod y predictive text a fod y geiriadur yn byw yn y ffôn. Twod, eich fod rhywun rhywbeth mae Android yn mynd i chwerthin ar oherwydd dwi'n meddwl dwi'n eisiau siŵr fod keyboard Cymraeg ar gael ar Android yr sir. Ond mae'n step, mae'n... Cama bach. Pawb cyrraedd yna, does? A peth ydi hefyd ydi fydd
cwmnia yn hel rhyw fath o stats a falle ac yn dod i ddall faint o bobl sy'n dynyddio gael lawrlwytho am y dalwyd. Dyna'n union dwi'n meddwl. Dwi'n newid o'i Gymraeg i just i fatha, mae rhaid fod nhw'n darllen. Faint o bobl sy'n actually defnyddio'r un Gymraeg ma. Ac sa da ni'n defnyddio yr pethau yma, mae nhw'n mynd i ddeud, o, dos am galw amdano fo, felly nhw'n ni'n rhoi yr opsiwn yna i bobl. A peth ydi, os da ni yn defnyddio, mae'n dangos wedyn, o ia, mae yna tamad ar farchnad, da ni ddim yn cyrraedd, pobl sydd eisiau prynu'n dyfeisiadau ni. Mae pawb sy'n defnyddio iPhone sydd dwi'n nabod sydd yn siarad Cymraeg wedi troi predictive text i ffwr oherwydd fod nhw eisiau teipio'n Gymraeg a fod yn trio cymryd drosodd a deitha chdi pa geiriau neu Saesneg. Dwi wedi gwneud opsiwn rwan. Ie, gen ti'r opsiwn rwan o switcho nôl ymlaen Gymraeg a Saesneg. So ti'n gallu cael y predictive yn Saesneg a ti'n newid y Gymraeg. Mae'n ffordd sydd i ryw raddau safonol hefyd. Falle na just hangover o Android ydi ond. Dwi wedi dysgu, dwi wedi bod yn adio holl geiriau Cymraeg fi fewn i. Ie, ond y llall. So ti felly'n bach mwy hyderus efo dy Gymraeg ysgrifenedig na dwi, a mae'r ffaith bod yr keyboard yna yn cwyro pethau i fi, actually neu fi mwy debygol o sgwennu pethau Gymraeg, oherwydd dwi'n gwybod bod o'n mynd i gwiro gramadeg neu sillafu neu treiglo a falle, a hynna'n mynd yn beth pwysig dros ben. Ond beth da amdano fo, hefyd, ond fod gyda fi keyboard Sbaeneg arno fo the default hefyd. Os ti'n dechrau teipio yn Sbaeneg a mae'r keyboard Saesneg ymlaen, mae'n switcho drosodd i'r Sbaeneg yn automatic. So, hynna sy'n lycus ar Android yn it. Dwi'n cael hynna efo rai fi, achos weithiau, mae'n hefyd o Sbaeneg, achos weithiau dwi'n dweud fel, dwi real isio gwahodd ti draw neu rhywbeth. A unwaith ti'n dechrau teipio mae'n dechrau rhoi fel emojis coron o stuff, as in brenin, yn Sbaeneg. So, mae fel bod o'n sganio am stwff llagin. O peth ydy, fydd o'n trio dysgu be ti'n neud mwy aml, a fel ti'n sillafu mwy o eiriau Gymraeg, neud pethau Cymraeg yn mwy i'r amlwg. Mae'n bod fi wedi bod yn dysgu fo, peth bach. Mae'n gwrdd. Sorry. Dyn ni wedi cyrraedd y cyfnod Haribos wan, so jyst i aros yn effro. So mae Sioned wan basically mainline o Haribos a Ports. Da ni'n jocio, da ni actually gwylio fo. Mae'n amazing. A mae bach wedi dechrau mynd yn neis ac yn goch. Dangos bod wedi dechrau dod yn dod. Da ni teimlo'r gres yn dod trwy'r sgrin o fo. Mae'n actually cadw ni'n gynnas. Ie, dwi just fel radiation. Dwi'n rhyddiadur o berson. So, yn yr afterparty, da ni'n arfer trafod rwtch a stuff da ni wedi bod yn gwylio. Mae Iestyn eisiau dweud rhywbeth. Gwan Iestyn. Nôl i iOS 11. Wyt ti wedi cael go ar unrhyw augmented reality stuff? Dwi wedi gweld loads o bobl yn neud on the old Instagrams. Dwi heb. Ydy hynna'n dod efo pe bynnag Android ti efo, Bryn? AR, ei mi di sylwi. Ti'n meddwl dwi jyst yn mynd i sgwennu ar yr awyr, Dim mi di sylwi. Ie, mae'n rei defnyddio, mae'n hwyl, a falle, fatha'r un diweddara wrth gwrs i ddod allan, ydy un IKEA AR, lle ti'n just yn dewis pa cadar, neu gwely, neu soffa, ti'n reid o'n dy stafell fyw a ti'n gallu gweld sut mae'n edrych yn dy stafell fyw. Ti'n gallu gweld sut gallai dy fywyd i fod. Ie, so mae hwnna'n gweithio dda. A wedyn mae gen ti'r un newyddion gen Quartz, sydd mae yna rei erthygla yn dod i fyny efo nhw lle mae yna deud fod nhw'n gwneud stori am jet neu be bynnag, rhywbeth ola. A wedyn so ti'n gallu gweld sganio gweld sy'n mae'r jet yn edrych fel mewn bywyd gwir neu rhywbeth ola. A wedyn i pobl sydd yn licio rhedeg efo Strava, ti'n gallu cael edrych ar dy run mewn augmented reality ar ben dy fwr,
So, gen ti'r run ar y bore yna, ti'n gallu drech, os ti'n rhedeg fyny'r wyddfa, ti'n gallu gweld y wyddfa, ac mae'n eitha hwyl. Lot o stwff dwi'n meddwl mae'n use cases yn dod fel mae'r technoleg yn mynd y mwy allan yn y dydy. Dwi jyst yn gweld o fatha cam nesaf ymlaen, i nhw'n testio i weld sut mae hyn yn gweithio. Ond dwi'n meddwl, oedd na demos efo'r pixel hefyd, fod y camera hwnnw'n gallu neud o yn really hawdd hefyd. A fod hwn jyst yn cam nesaf, nhw'n trio gweithio allan sut maen nhw'n gallu gael efo ni spectols yn diwedd. Ond fel yn, pa app, ti'n awgrymu fel i ddechrau hefo? Cos dwi'n, just neud fideos o captures o stuff dy hun. Mae yna secsiwn AR yn yr App Store, a mae'n lot o bethau am ddim i chwarae, fatha mae'n ein efo lle ti'n cael cath a ni fel enwes, ac mae hwnna jyst yn chwarae ar dyfwr di a ti'n taflu pel iddo fo'r stwff fel la. Ond os wyt ti'n allergic i allan ei filed fel pawb yn ti ni? Mae yna un addysgiadol hefyd yn Math Ninja AR, lle ti'n gallu gwneud maths mewn 3D efo dy blant yna fo. Hynny'n swnio'n good. Mae hynny'n swnio'n good, achos falle sy'n hwnna'n gamifio mathemateg. Mae'r rhan fwy o'n nhw am ddim ag efo in-app purchase, so mae werth just lawr wyth o'n nhw. Mae'r un IKEA yn cael waiting eitha trwm yn yr App Store. Dwi wedi just newid reid Spider-Man ar fy nesg, a mae o just yn... O'n i'n mynd i ddweud, mae hwnna'n swnio'n eitha Marvelaidd. Pedi, mae lot o stwff. Dwi'n dod i... Dwi'n meddwl bod yr AR a fod yn mwy defnyddiol na rhywbeth fel VR. Chyd mae rhywbeth sy'n digwydd, ti'n mwyn gorau rhyw spectol weird dros y bendi i defnyddio fo. Mae pobl yn teimlo'n odd fod nhw'n methu gweld y byd gywir, dydy. Dyna'r problem. Dwi'n meddwl dyna pam. A da ni am gweld eich Google Glass yn dod yn ôl. Mewn rhyw ffordd mynd i mewn nhw'n cracio sy'n mae'r AR ma'n weithio. A dwi'n meddwl da ni'n mwy debygol o weld yn ytrach ar y stwff VR, y stwff AR fydd o. Sôn am hynna, nathach chi weld y fideo na nes i reid i fyny am Zuckerberg yn Puerto Rico. Oh my god. What a knob-end. Oedd e just oedd Hiya! And look, we can now experience the devastation of Puerto Rico in VR, as if we were really there. But we are in our office, multi-million-dollar office, and we're safe. Look at all these poor people around us. Wel, mae chi, yna rhywun di cwyrnu parodi o lluniau o Zuckerberg yn mynd trwy America, ond oedd di cael ei ail capsiynnu fel bod o fatha rhyw alien yn trio dod i dallt sut oedd pobl gywir yn byw. Ti'n meddwl beth o? Kind of gwir? Yeah. Ti'n sort of meddwl fatha, here I am with a typical human food gatherer, colloquially referred to as a fisherman. This human male goes out on a vehicle capable of going across water and capturing other smaller animals. A ti'n meddwl fatha... Mae'n rhan yn fi'n teimlo fel dyna ydy actually ffordd mae Bryn yn gweithio. These humans fodder for my machine. Ond, la rhywun di meddwl o well am hynna, Wyt ti, Iest, wedi gorffen? Gorffen be? iOS 11? iPhone? Yeah. Os da chi'n efo iOS 11 ar eich iPad, multitasking eto, mae'n rhywbeth wrong efo chi, mae'n amazing. Na fo, all said. Pawb yn hapus. Bryns, be ti isio dod fyny trafod yn yr afterparty? Cos mae gen I loads. Cer amdani, mae just yr holl beth am iOS 11 just i hwnna. Ti just fel, di hwn ddim yn berthnasol i fi. Gai gofyn cwestiwn personol, Bryn? Ie, gwr. Pa fersiwn o Android sgyn ti ar dy ffôn, a pa fersiwn ti'n gellu cael? Nougat i diweddar? Dwi'n yn gwybod.
O, 8, mae'n bynnag ydy 8. 8. Am fo 8. So beth yw'n diweddara ta? 8. So gyna i yn Nexus 6P, sef yr ffôn oedd allan cyn yr pixel greiddiol. A hwnna oedd y Google reference hardware ar gyfer Android. Right. Wel, Huawei nath adeiladu fo'r gyfer nhw, ac hwnna oedd y ffôn cyn i nhw benderfynu wneud y pixel. Right. So mae hwnna dal yn cael over the air updates gyn Google yn ytrach na gyn unrhyw vendor yn particular. Ia, Oreo ydi. Oreo, da chdi? Ie. No, Oreo chi. Wyt ti wastad... Dwi just yn... Dwi bob tro'n curious amdan... pa version Android mae pobl yn rhedeg am... Mae na stats rate sort of dychroelillid ar gyfer hen versions Android sydd allan yna. Wel, the thing ydy, dwi'n un bersonol yn cwyno am Apple achos maen nhw fel rhyw giant conformist Soviet state, ond ti yn sicrhau bod pawb yn dod hefo ti ar y daith fyny i'r fersiwn nesa. Dwi'n cofio bod yn yr sort of bobl na sydd a mae o'n ryw radd, mae o'n fath yn mynd i fod yn abandonware o ryw radd hen versions o Android. A dwi'n gweld o'n sicr yn y mywyd proffesiynol fi, lle mae'r cwmnïau wan yn straffaglu achos bod gen nhw hen apps sydd yn trio siarad ar hen versions o bethau fel SSL. A dydy'r cyledwedd ddim yn gweithio efo versions newydd a dydy'r OS ddim yn cefnogi fo chwaith, sydd yn feddwl dydyn nhw methu sicrhau data pobl oherwydd mae'r eicon gwsmeriad dal dynyddio hen versions o'r apps ar ffôns. Dwi'n gweld yr union rhan parti lle mae cwmnia'n stuck ar Windows XP neu be bynnag oherwydd mae jyst i weld yn union rhywun peth ar broblem sgyn Android bod y pobl y cwmnia ma yn creu y dyfeisiadau mae i gyd a creu nhw'n rhad a mae pobl mae hwnna'n rhad na i brynu hwnna a wedyn ti'n stuck efo'r fersiwn hen o'r OS ma sydd ddim yn saff a beth di fydra cwmnïau fel rhaid dwi'n gweithio i fedrith nhw ddim gorfodi pobl uwchraddio fo ti'n trio esbonio i'r busnes dweud wel haid i ni beidio cefnogi hwnna dweud o iawn mae gennym ni 10,000 gwsmeriad sydd yn dal yn dynyddio hwn a mae hyn yn gwsmeriad sydd yn siopa fyny trwy'r amser mwyn rhaid i ni mynd efo lle mae'r a mwyn mynd yn ôl eto rhywfaint o'r stwff Internet of Things mas dyfeisiad ar had sydd heb di meddwl am y diogelwch o ffordd trwad a mae dydy'r defnyddwyr ddim o reidrwydd yn dall be ydy y canlyniad o defnyddio'r dyfais rhad a wedi data nhw'n dar goll a wedyn pwysau'r fai. Wel, mae'r cwmni ysdi creu y dyfais yn dweud, ti'n ar ei brynu fo? A mae Google yn cael ei dweud, wel, dylech chi bod yn rhaid yr updates yma allan, wel, fedra ni ddim, fe'n ni llythrenol i'n neud, chos mae wedi cymeru meddalwedd ni, di creu fersiwn i hunan o'n efo, a di roed allan yna. Di ddim ar ni mwy. A so a problem hefyd ydy, mae'r dynnyddwyr sydd yn prynu nhw ac arwyddo fyny efo nhw, mae nhw'n cytuno i ddeud wedyn na dim bai y cwmni dio, dim bai Google dim bai llallai gilydd dio. A dyn nhw'n rili ddim yn dall digon, neu dyn nhw'n gwybod digon i gallu edrych ar ôl i hynna. Oh god. Bryn, ti'n oce oedd hwnna'n bach o hwnna'n emosh. Glin. Mae yna di dod o rhywbeth arall i ymheddwl fi nath ddigwydd wsos dwytha. Yn erthigol yr Ars Technic na, da chdi clywed am hwn, mae'n swnio'n stupid as F i fi na. Da chi clywed am y Harmony Remote Logitech? Na. Maen nhw'n rheoli bob dim. Dwi'n clywed amdano. Ti'n gallu programio fo i rheoli dy teledu, dy ola di yn dy dyn neu be bynnag sy'n eisiau de.
A wedyn, so nath nhw ddod ar box ma allan Internet of Things i reoli stwff yn y tŷ. A maen nhw just di cyhoeddi fod y box ma mynd i stopio gweithio dechrau flwyddyn nesaf. Ti di talu amdan y box, iawn, a remote, ac mae o'n hooked fyny yn dy du, yn rheoli'r stwff ma, ond mae nhw mynd i droi off yr hub sydd yn rheoli... O, dwi'n gweld wan, ie. Bob dim. Sy'n galluogi ti i iwsio pob peth yn hwnnw. Ynddi, teledu, hi-fis, bob dim fel yna, ti'n. So mae remote yn mynd trwy'r hub ma i fewn i bethau, ond rhywsut, mae nhw mynd i droi y switch off y dechrau flwyddyn nesaf, a so fi di methu rheoli'r stwff ddim mwy, a fi rhaid chdi brynu rhywbeth newydd. So ni'n cario mae'n gweithio o fewn tŷ chdi dy hun. Mae nhw mynd i reid o off. Dwi'n gweithio roedd rhyw if this then that kind of hub lle ti'n reglennu fo lle. Na be ni'n... Ie, mae hwnna'n... Ond dyna beth... Achos dyna pan bod fi dal ddim wedi... Mae hynny'n swnio'n really weird. Dyna pan bod fi dal ddim wedi... mynd am llyfrgell ffilms efo rhywun fel Apple Movies neu Google... Gyda fi newyddion am hyn hefyd. Dwi'n gwybod, ond na pan bod fi ddim wedi gwneud, achos bod fi dal tiny caveman Sions yn deud, yes, it's gonna Blu-ray. Mae literally fanna. Ie, ond eto. Mae literally yn llenwi box yn TV. Go on te, beth Apple Movies ti? Dach chi'n clywed y stori yma, chwaith? Ie, nathon ni sôn am hwnna, so dweud efo chdi cael free upgrade i HD films chdi 4K os oedd Warner Brothers neu pwy bynnag yn cytuno iddo fo, a di Disney heb di cytuno eto, ond be sydd wedi digwydd ers y podlediad dwytha ydy yn America di hyn, di wedi digwydd dros y byd eto, fod y pobol ma sy'n gwerthu ffilms i chdi ar y we fod o'n Google Play neu Amazon neu Apple neu pwy bynnag mae gen ti beth yw'r Violet beth yw'r thing? Ultraviolet, ie. Mae gen ti hwnnw hefyd does ti'n cael, os ti'n cael digital code efo Blu-rays a stwff. Mae nhw i gyd di cytuno i dod at ei gilydd a deud, os ti di prynu fo'n un lle, ti'n gallu cael o rwla arall. So, dim much pa service ti efo dy Vox neu dy bynnag neu pa device ti efo, mae'r ffilm yn mynd i fod ar gael. Mae rhywsut nath rhywun i lawr efo'i gilydd ac dod i fyny a deud, mae hynny'n neud sens. Mae nhw wedi prynu fo'n fyma, pam ddylen nhw prynu fo'n rhywle arall os maen nhw'n penderfynu symud o'n lle i llall. So, fucking diwedd. So mae ar gael yn America rwan, a sy'n ni'n meddwl yn y flwyddyn nesaf fydd o'n lledaenu ar draws y byd. Gai roi heads up ddo, achos di hwn ddim o reidrwydd yn clymu fewn, ond mae sof clymu fewn. Stori ni wedi rhoi fyny bod S4C yn hyrwyddo bod nhw wedi gwneud box set bang ar gael ar iPlayer. Ac ar... Am bod dwi dal wedi gwylio fo. Ie, so mae o ar gael, so mae'r gyfres cyfan ar gael. A mae werth watched. Faint o hir, dia? 6 pennod? O, 6 awr. Ie, mae'r cyfres wedi lleoli'n Port Talbot, a mae'r darlledwr SVT o Sweden wedi talu am yr hawl i ddangos bang yno. No way! O'n i'n mynd gwybod y bit na. Sorry, rwan dwi darllen yr erthigol dwi actually di rhannu ar yr... ar yr hynny nodau. Ond, so mae hwnna ar gael, a mae'n gyfres really dda, dwi'n rhoi heads up amdano fo, dwi'n gwybod ti wedi watched y Bryn, cos ti'n gallu cael stuff esbra, cos mae'n drwy Brydain i gyd. A dwi'n ffindio bod mae'r gymysedd Cymraeg a Saesneg yn really naturiol yn efo, yn really effeithiol. So mae, dwi'n credu bys efo'n symud yn really dda, o ran, maen nhw wedi bod y darlledwr o Sweden yn pethau di pigo fo fyny, dwi'n credu bod mae'n teimlo'n Ewropeaidd iawn. A o'n i'n really di joio fo. Fy bach yn batshit ar y finale, de? Paid. Spoilers! Yes, dwi eisiau ti watch it erbyn tro nesa, so bod ni'n gallu mynd... Bang. Yeah. Ond pa finale sydd ddim yn mynd yn pups ystlym, Bryn? Lost. Oh, god, hwnna just yn pups. Sopranos. Dwi wedi gweld hwnna eto chwaith.
Wow, spoilers 10 mlynedd yn ôl. Na, come on then. So, stuff da chi wedi bod yn gwachod, cos dwi'n gwybod mae hwn just fel y thing sydd ddim yn tech, ond mae'n stuff sy'n da. Nes i dechrau gwylio The Good Place. Dwi wedi clywed oedd bobl yn siarad am hwnna. Dwi wedi adio fo efo'r rhestr. So, mae Kristen Bell yn chwarae cymeriad o'r enw rhywbeth Shellstrop rhywbeth. Mae'n deffro mewn swyddfa. Ac o'i blaen hi mae'r geiriau everything is fine. A mae'n just oedd eistedd a dweud, A mae Ted Danson wedi i ben o'r drws ac yn dweud, hey, come on in. Ac mae'n dweud, so, bit of news, you're dead. Good news though, you're in the good place. Ac... Oh my god, so mae hynna'n digwydd yn like 5 munud cyntaf ffilm? Yr munud gynta. Oh shit. A mae'n dweud, oh, wow, cool, yeah, great. And then, this is all because, you almost, not everybody makes it here. But because of all of your humanitarian works, all of the works you did donating to charities and all that type of thing, you got in here and you got a really good set of points. Great, well done. And so we take you around the place. Mae Ted Danson yn dangos i'r lle fod i'r architect o'r good place. And we'll introduce you to your soulmate. Yes, there's a soulmate. We've matched you with this other person. It's all going to be great. Fel mae hi cael gadael ben I hun efo'i soulmate hi, mae hi cyfadau iddo fo. Dim I bywyd hi ydy'r bywyd mae'n di weld. Oh, na. Mae nhw wedi gwneud cangymeriad a hi wedi cymryd lle rhywun arall. A mae pethau dechrau mynd o'i le. Ie. Dechos di hi ddim I fod yna. Ag hijinks ensue. Mae'n swnio fel, a dwi'n cedyn yn abydio, a mae hwnna'n swnio yn concept really dda, ond o'na comedy y Radio 4 o'n i'n gwrando blynedd yn ôl, o'r enw Old Harry's Game. Oh, ie. So oedd hwnna gyd amdan fel, oedd hwnna gyd amdan uffern o. Ie. A bod yr un peth di digwydd yn uffern, bod rwy'n di cyrraedd yna mynd, dude, nes I fyw bywyd really dda, a just cyfresu, oedd yn really dda. So, a dyn, mae yna gymeriad gwych o'r enw Janet, sydd yn fatha rhyw cyfrifiadur oll wybodus yma. Fel Holly o'r Red Dwarf. Fatha fe, ond mae hi'n rhywsyd, mae'r actor sy'n chwarae Janet yn wych dros ben. Chyd mae'n un pwynt mae'n sôn amdan, mae'n trio cael, a Ted Danson yn trio cael un o'r cymeriadau I fod yn cartographer, I mapio allan yr good place. Ag mae'n dweud, well, you want me to be the new Christopher Columbus? A mae'r cymeriad Janet just yn hwnna mewn i'r shot a mynd, fun fact, Christopher Columbus is in the bad place because of all the rape and slavery. Brilliant. A mae'n delifro'r lein ma efo fatha rhyw wen anferthol, fatha rhyw, fatha nuts o person. A mae'n just o hollol wych ac y mor hwyl I wylio. Mae pob un rhifin yn 22 munud o hyd. Mae'r gyfres gynta yn 13 episod, a dyn maen nhw 8 episod mewn i'r ail gyfres wan. Netflix original? Netflix, mae ar Netflix, dwi'n siŵr bod ar Netflix original, dwi'n meddwl ar Hulu eich, dwi'n siŵr. A ni'n mynd I ddeud, mae hwnna'n swnio fo running time. Gwe. Dwi'n meddwl bod ar Hulu oedd o, dwi'n siŵr. Ond mae o'n hollol wych, mae o'n sicr yn werth gwylio. Yr unig person dari oedd yn cyd cynhyrchydd o Parks and Recreation. Da de. A mae Ted Danson yn wych. Dwi'n impressed bod Ted Danson dal yn fyw. O that's... Be di oed rhan ti wan? O that's CSI. Ydyn nhw'n wisgo toupee?
Ein gwyn fflachiog. Ond dwi'n cyfam ychydig o'r reswm. Mae'n jyst yn edrych yn bod yn cael gymaint o hwyl yn y chwarae'r rhan ma. Mae hefyd yn gwisgo bow ties hefyd. So. Mae'n dansyn yn flash, chwarae teg. So, ar y rhestr, mae gen i rhestr hirfaith. Go on then. So, dwi jyst mynd i redeg drwy nhw, so bych chi gyd yn gwybod, gwaith cartre erbyn penod nesaf. YouTube channel newydd, Pop Culture Detective Agency. Briliant. Hollol briliant. Dwi, allai ddim cofio enw'r person sydd yn creu rhain, ond video essays eto, dwi'n mynd trwy cyfnod video essays. But Pop Culture Detective yn briliant, achos maen nhw'n mynd trwyddo tropes, ffilms, a just yn dadansoddi. Fel dwi wedi dweud o blaen, mae hyn fel Lindsay Ellis nes i siarad am dipyn bach yn ôl. Maen nhw fel, dwi'n dysgu mwy amdan ffilm a darlledu trwy'r stuff ma na nesu o bosib mewn 3 mlynedd. Okay. Ond eto, yn y coleg, oedd hyn yn y coleg hyn yr internet. So, Ar YouTube hwnna? YouTube, Pop Culture Detective Agency. Link a Basecamp ar y funud i chdi, Bryn, a fydd o yn y show notes. Show notes. Maen nhw'n greu. So, un o'r rhai diweddaraf di Wall-E is sociological storytelling. Cos mae'n greu, cos mae'n deud, like, beth sy'n wahanol yn Wall-E i 99% o Disney films eraill. Does dim gelyn, does dim big bad, does dim supervillain. Y supervillain ydy'r system sydd yn creu y stwff mae gyd. Brilliant. Undercutting gan nhw, un o'i good video essays nhw wedi Born Sexy Yesterday, sef basically y trope ma fel menu super kick-ass, ond sydd yn really angen i human guy edrych ar ôl hi, cos di hi'n gwybod dim byd am dynol rhyw. Ti'n i ddangos i fi sut i roi dillad fi'n ymlaen. Lilu yn Fifth Element, Cora yn Tron 2, a oedd rhan yn fi'n dweud, mae bits o Wonder Woman pan mae hi'n mynd drwy Llundain yn neud hynna. Fyd, oh my god, agoriad llygad. Just brilliant, really worth watched. Sa ddim llwythi ohonyn nhw rwan, ond just brilliant i fynd drwy hwnna. Podcast o'r enw A Glass With, sydd basically section yr agenda ni, ond dros 20 munud, hefo celebs. Ollie Smith, chi'n gwybod Ollie Smith, blond, licio gwyn, siarad fel Dave Lamb. Mae Dave Lamb yn un o'r bobl sydd ar y rhaglen hefyd. Mae just yn mynd i celebs ac yn siarad efo nhw amdan wyn. Y person cyntaf mae siarad oedd i Pink, sydd actually yn rhedeg gwynfa, neu winery. Mi o'n rhywbeth, mae'n atgoffa fi, mi o'n gyfres Speakeasy with Paul F. Tompkins. Lle oedd Paul F. Tompkins yn cyfweld pobl comedy a actorion a balli tra ddyn nhw'n yfad cocktails ac yn siarad am bwncio. So mae'n atgoffa fi o... Ond, ti'n meddwl, mae hwn lot amdan y gwyn neu'r distyllu. Mae nhw'n siarad amdan gin Corus. Pollination gin. Yes. Come on, man. Mae gen Bryn gin Corus. Mae Bryn wedi prynu gin Corus. Gin gorau Prydain. Gin Corus. Sam ar lliw o Gymraeg yn agos i'r peth yn anffodus. Hei, Bryn. Mae hwn yn edrych yn fel bod ti wedi cael good dracht ohono fo. Iasgob mawr yn mawr. Mae dal rhywfaint yn o'r rôl. Ydy o mor neis yma bobl yn deud? Ydy. Diolch yn fawr i lliw gwawr am gadael fi wybod bod hwnnw'n bodoli. Ydy, a mae hwnna'n dod o y pentre drws nesau pentre ni? A dyn munud mae nhw'n dod ar cael eto fod fi'n isad fel ein archebu fwy o boteli. A dyna pa, so mae o'n siarad efo Miriam Margolyes am gin Corus. Oh, cool. Just llwyth o bobl yma. Arfer bod yn arlywydd Iwerddon. Miriam Margolyes, yr actores. Reit, dwi'n meddwl rhywun arall efo'r un un. Pwy ti'n meddwl? Miriam Margolyes oedd hi'n Professor Sprout yn y Harry Potter films, a mae'n Professor Sprout, a mae'n llwyth o bethau. So ti'n googler. Un peth arall, a wedyn fydda i wedi wneud, unless bod gen ti rhywbeth mwy cyffroes i siarad amdan. Mary McAleese, o'n i'n sôn amdan. Gen ti'n rester? Gael ffyn rester fi, a wedyn gen neud rhywbeth rhywbeth. Nes i fynd i watcher Thor Ragnarok nos ferch. Ac oedd o'n freaking amazing! Rhaid weld o'n y cinema fydd. Oh my god, guys.
Oes, dwi'n flin, nes i ddim gael mynd i IMAX y stuff, achos oedd y mae'n fi hwyr, a dydyn ni ddim yn cysgu dod yma, achos... Let's do Get Help. No. I don't want to get help. It's great. We're coming up on the devil's anus! Dwi ddim hyd yn oed yn jocio. Mae Taika Waititi. So basically, Taika Waititi ffilm di hwn. Mr. Flight of the Conchords, Mr. What We Do in the Shadows, Mr. Hunt for the Wilder People. Just absolute... Fo sydd wedi wneud o. A'i gymeriad o Iestyn. yn y ffilm hefyd. Fysa ti yn lyfio Taika Waititi? Cos fysa fo fel dy design guru ti. Mae'r boi na'n Y swish. director. Yeah. Oedd Hunt for the Wilder People yn anhygoel o movie. Just meddylia, epic Marvel Norse fantasy crazy Kiwi style. A mae Kate Blanchett yn fucking awesome. Oh my god. O'na rhywun disgrifennu tamad oedd yn sôn hela oedd inadvertently queer icon gyntaf Marvel. Mae di gwrthod, mae'n flin, mae'n hir. Dwi'n parchu hi, achos mae'n edrych i hoed. A dwi fel rhywun sydd ddim yn gallu fforddio creme de la mer, skin cream a Mae'n lle gyd i'n edrychol bod fi'n chwerthin o hyd. So, pam ti'n gweld rhywun ar y sgrin sydd yn cicio pen ôl, sydd literally yn gallu creu cleddyfau o'i llaw a seithio nhw at y ti, a gwisgo eye make-up stunning. A mae'n, greda i, mae'n eitha sicr hefyd. Babadook levels o fel rwy'n i edrych fyny i. Y gwaith hawsa ma Anthony Hopkins ti'n gorau neud mewn blynyddoedd dwi'n recno. Anthony Hopkins ddim wedi goffa neud lot o'n nhw. Ie, na cyd o'n mynd. Y gwaith hawsa ma'n gwneud. Mae just... Dwi'n eitha sicr bod un pwynt oedd actually just yn gwisgo dillad i hun. O'n i'n licio gweld oedd yr ac yn Gymraeg yn mildly, just slipio no, chydig. Ydy hwn yn spoilers, ond ti'n gwybod, dwi'n gwybod dwi'n spoiler o gwbl. Probably. Yr actorion... Yr actorion ychwanegol. Ie, actorion ychwanegol. Oedden nhw'n eitha adnabyddus. Oedd, ac o'n o wych. Nes i weld o gwbl tan wedyn, ond... Mae just yn ffilm epic fantasy efo cymeriadau wyt ti actually'n poeni amdan. A mae'n doniol hefyd. Ond mae'n effernol o ddoniol. Diolch yn dod i pontio, diolch yn dod i galeri. Mae'r rhaid fi fynd i Llandudno i fel da. Ddim eisiau mynd i Llandudno. Cera rai bech efo ti, cos mae'n briliant. Dio ddim yn super treisgar, mae hela yn super treisgar, ond sam llwyth o waed yn y Dydy mi'n o'r plant di gweld, mi'n o'r series Marvel eto. So, Mae hyn yn oed lle wedi gweld Avengers, a mae hwnna'n 12A, a da ni'n eistedd lawr yn deud lle, os ti wedi dychryn, mae'n oce dweud off. Mae problem efo YouTube ag be ti'n reid pa ffilms ti'n gadael yn y wylio. Tybod, dwi'n mynd i adael plant fi i fod fath ar eich chdi. Llanast! Hei. I'r Cornelion, da ni gyd yn deulu yma mo, ddim hwnna'n gilydd. Dwi wedi cael 3/4 botol o wir rhan. Mae'n dechrau dyleri yma. Mae eisiau ti gyflwyno nhw. Mi fysyn ni'n mynd ac yna, mae cynna'n digon hen i fynd am really mwynhau. Am fod, dwi wedi clwydda. 60 eiliad yn ôl dwi wedi clwydda. Ond oherwydd dwi ddim yn cynnwys Guardians of the Galaxy fath ar Marvel Universe. Come on! Mae'n rhan o ffeis. Mae cynna'n di gweld heina ag waw, mae o di grando ar y soundtrack drosodd. Da iawn. Wrth i fod. Dwi'n ffindio, so mae Guardians of the Galaxy 1 a 2 yn James Gunn films, so cyfarwyddwr yna, a dwi'n sicr yn deud bod the Thor Ragnarok yn immense space fantasy Norwyaidd, ond hefyd yn Taika Waititi ffilm, a mae o'n ffilm ti'n gallu deud bod o gan gyfarwyddwr lleiafrifol a New Zealander, achos am un peth, mae bobl asgad llwyth mwy diverse yn hwn. Ydy hwn yn pigo fyny yn yr ddiwedd Thor 2?
Ydy i ryw raddau? Ti'n bod yn mwy fatha ar ôl diwedd Avengers. Gwylio fo fatha ffilm arbennig hun a gwybod yn byd am y gweddill. Osa. Ti angen gwybod beth sydd wedi digwydd, achos beth sydd wedi digwydd diwedd Thor 2 ydi bod Loki basically wedi cymryd drosodd Asgard wrth esgus fod yn Anthony Hopkins. A heblaw am hynna, fi'n credu bod ti'n ffain? Ie, ac eich dallt bod na bethau o'r enw The Infinity Stones a bod Thor di mynd i chwilio amdano nhw ar diwedd Avengers Age of Ultron. Ie. Ond really? Dyna'r un peth efo mynd i weld Spider-Man Homecoming. Oedd fatha, o'n dechrau ffwr Paid y spoilerio Spider-Man Homecoming, os hwnna dy'r unig Marvel ffilm dwi heb weld. Reit ar ddechrau'r ffilm, mae New York yn fucked, basically, oherwydd Avengers. Yndi, cytuno. So mae'n cael ei glirio fyny gyn Michael Keaton. A hwnna sy'n dechrau'r ffilm i ffwr. Ac wrth gwrs, os ti heb di gweld Avengers, a mae'n gwybod beth yw'r alien parts ma sydd yn hongian y gwmpas. Ie. Ti'n clem beth sy'n mynd ymlaen? Mae 17 o'n nhw wedi bod. So... Beth ffilm? Mae Thor. 17 o Marvel Cinematic Universe films erbyn hyn. What? Mae Thor... Mae Thor... Oedd Iron Man 10 mlynedd yn ôl. Mae Thor yn dechrau yn fatha recapio mwy o lai beth sy'n digwydd. Yndi. So, ia. Ti'n mo be, mae'n really werth i weld, dwi'n gwybod oedd Empire wedi gwneud podlediad fel 2 awr o hyd, just yn mynd drwy ddefo a cyfwylid efo Taika Waititi, so mae hwnna'n really werth i wrando ar unwaith ti wedi watch yna. Ond mae just watch yna, mae'r seithi reit fyny na i top Marvel films fi, a un o'r ffilms mwyaf hwyl dwi wedi watch trwy'r flwyddyn. Sicr. Achos mae mor lliwgar, cyffroi, a mae'r cymeriadau yma, ti just eisiau treulio amser, a maen nhw'n tyfu a newid, a ti just eisiau treulio amser efo nhw. Dwi'n wirioneddol awgrymu watch yna, Ceri Llandudno, mae'n llwyth o hwyl, mae'n really werth mynd i weld. Yn fy marn ni. Rhestr done. Done. Dwi wedi mynd. Dwi'n mynd i gwtio tin o port fi wan. Hanner awr i fi wan, oce? Do this! Reit. Dwi dal yn mynd trwy Rick and Morty. Os da chi ddim yn gwylio Rick and Morty ac yn licio Back to the Future ac yn gwybod wedi Emmett a Marty mae rhai chi wylio fo, mae'n anhygol. Dwi'n mynd all pam do'n i'n gwybod amdano fo cynt. So dwi wedi bod yn... Ie, dwi wedi clywed lot o bobl yn... Tangentially hwnna, dwi wedi bod yn gwylio be maen nhw'n gael yn Harmon Quest. Harmon Quest, dwi'n gorau gwylio hwnna wan. So, Dan Harmon, sef un o Keats, y prif creador Rick and Morty, yr chwarae Dungeons and Dragons efo celeb yr wsos ac efo Jeff Davis o Whose Line Is It Anyway, ac mae'n comedian arall, dwi'n cofio beth enw hi, a mae gen nhw Games Master, a be maen nhw'n neud, mae'n chwarae Dungeons and Dragons efo Dungeon Master, a mae'n rhywun yn animatio'r peth. A wedyn, so maen nhw'n animatio fo wedyn, a maen nhw'n chwarae'r animation fel maen nhw'n chwarae'r gem. Fatha maen nhw'n neud efo'r Ricky Gervais podcast. Ie. So be bynnag yn nhw'n ddeud yn y podcast, maen nhw'n animatio fo. Ie, exactly. So maen nhw'n animatio yr action sequences y monsters i gyd, a mae gen ti bob math o comedians ac actorion yn dod i fewn i chwarae bit parts yr wsos. Fatha rhyw NPC neu rhyw gymeriad sy'n just yn troi fyny i helpu nhw, neu eich nhw rhyw elyn sy'n dod i fyny, a mae hollol wych, a mae'n gymaint o hwyl. Ac achos mae nhw'n cael just load o jokes bach yn dod i fyny fel mae nhw'n chwarae, a mae'n wych. Dwi wedi bod yn pico hynny ar YouTube, mae'na gyfres a mae'na rhyw gwasanaeth o America fyna ti brynu fo trwy, ond dwi wedi bod yn pico hynny ar YouTube.
Yn fully official YouTube channel. O, sicr. Hollol official. Mae hefyd ar Now TV. So, Eich wir. awn ni olwg ar hynny. O'na Rick Morty nhw. Wel, So, dwi dal yn cario ymlaen efo hwnnw. Ond, be dwi newydd y fynd yn ôl at dechrau'r wythnos, diwedd wythnos dwytha, dechrau'r wythnos yma, dwi newydd ail dechrau gwylio The Mighty Boosh ar Netflix. Mae o yn anhygoel. British Bake Off. Ie, ond fod dwi wedi bod yn gwylio British Bake Off, mae'r teulu wedi bod yn recordio British Bake Off a gwylio fo'r bore ddi Sadwrn neu bore ddi Sul. A wedyn, mae jyst gweld Noel Fielding yna fatha, oh my god, dwi eisiau gweld Mighty Boosh. A mae ar Netflix, so nes i ddechrau gwylio fo, ac waw, mae o lot gwell na beth dwi'n gofio. Mae o mor dda. Mae Richmond o the IT crowd oedd fel un o hoff cymeriad o fi erioed. Oh, god, ie. Pan mae Noel Fielding yn byw yn y cwpwr. Ie. So, mae hwnna ar y restr. Good shout, actually. Hwnna ar y restr. A dwi'n drach ymlaen i ger ymlaen efo hwnna, de. The Orville. Sorry, newid atgoffa fi. The Orville. Beth yw hwnna? Orville? Cyfres sci-fi Seth MacFarlane. Sydd yn well Star Trek na Star Trek Discovery. No be ma' hwnnw? way. Ar FX, allan o America. Lle dwi'n cael hwnna fe chi. Dwi weld yn well cyfres Star Trek na Star Trek Discovery. Mae Star Trek Discovery, ie. Mae Star Trek Discovery ar fy rest fi, achos dwi eisiau, ond dwi angen yr amser i ista lawr. A mi o'n lot, diolch yn gyfres Star Trek fel sa'n ni'n cymharu fo i rhywbeth fel... Beth sy'n ti'n deud, Bryn? It's Star Trek, but... Not as we know it. Na, mae o'n sicr o'r byd Trek newydd, yr Abrams-y type style. Ti'n gwybod be? Bo fi heb watched yr Abrams-y type rhif 3? Achos ges i gymaint o siom efo'r Abrams-y type. Dwi ddim chwaith, as gyna i ddim y mynedd gweld o. Na, achos o'n i just oedd y Cumberbatch sequence o sefyll ar y spaceship thing, oedd okay, you've lost me. You've lost. Na, oedd y ffaith oedd Starfleet just basically militaristic American knobheads, ac o'n i fel, dyma be di Starfleet. Ond yr un cynta, yr un 2009, hapus. Ond na, dwi'n teimlo bod hwnna mwy... The Orville. Fel... Ydy effects yn Channel Sky neu rhywbeth? Ydy effects ydy yn rhywbeth wahanol ti'n gwylio far? Rhywbeth gwahanol dwi'n rhywbeth gwahanol ti'n gwylio far? Oce, ia. Oes na eirth a thwneli yn perthyn i'r hyn i gyd. Dwi'n deud dim arall tam yn hwrna fi'n troi. So fysa ni mewn ffordd yn gallu cael o'r base camp? Dwi'n siŵr os na ti chwilio gael cael, dwi'n siŵr os na ti'n gallu ffidio o fel rhywsyn. Pwy sy'n gwybod? Gael i chi fynd efo'r rhestr yma. Y nesa ar y rhestr, o na trailer nath o ddallan, fi siŵr fod o 3-4 mis oed o'n y trailer ma. Ready Player One gan Steven Spielberg. Ac oedd y trailer yn edrych yn superb ac o'n i'n meddwl, be ddiawl di hwn? Rhywun yn ista mewn VR headset ac yn rasio mewn car Back to the Future yn erbyn van A-Team mewn rhyw fyd futuristic yn meddwl, waw, mae hwn yn bonkers. Ni'n gorau chwilio allan, be ydy hwn? So, mae'r nofel yn swnio'n... Na'r llyfr ydy o. So, dwi wedi gorffan darllen y llyfr. Os ni'n gallu gwario podcast cyfa yn trafod y llyfr. Mae sy'n ni gael spin-off. So ni'n lyfio spin-off fel pop culture lediad.
Oedd na un gyn Bryn, ond math o diflannu. Dyn ni'n neud un tec, right? Nw'n ni Haclediad tec bob mis, a wedyn rhywbryd pan dyn ni actually'n cofio, bys ni jyst yn cael un o fel, reit, clwb llyfrau Haglediad. Yeah. So, dwi'n obeithiol iawn am y ffilm Ready Player One. Dyn nhw ddim yn mynd i cynnwys bob dim sy'n y llyfr, mae o'n amhosib, oherwydd mae y gyd yn references i'r 80s, y games, y films, y music, y pop culture. Yeah. Y costa trwynedu bob dim yn amhosib. Ond efo enw fatha Steven Spielberg yn directio fo, dwi'n mynd i neud yn drwg iddo fo. Immigrant Song yn Thor. Thor Ragnarok. Mae soundtrack Thor Ragnarok yn amazing. A who knew, ar ôl ti edrych yn ei geiriau, Immigrant Song, mae Immigrant Song amdan Goddamn Vikings. A be dwi'n licio di mae Jack Black wan wedi troi rownd ac yn deud challengeio Hemsworth i fatha rhyw Battle of the Bands fath o beth. Ocio wych. Mae Jack Black yn ei version amazing. Jack Black calls out Thor Ragnarok for stealing from School of Rock. Yeah, so ddari nhw wneud y apel i cael defnyddio The Immigrant Song. Do, acos diodd o bom. Do, so ddari nhw wneud fideo fel apel ac ddari nhw dweud, okay, fine. A dwi'n eitha sicr mae Marvel jyst yn mynd, be ti isio? Immigrant Song? Yeah, fine, whatever, just, cyma'r arian yma, just dos i'n ôl o fath yma. Tisio dau? Ia, amdani, washi, amdani. Yeah. Dwi rwan yn googlo wrth siarad, please, parhewch i ddiddanu'r gynulleidfa, cos dwi just rwan fel Chris Hemsworth responds to Jack Ready Player One allan mis Mawrth flwyddyn nesa. Ella fod o werth darllen i llyfr. Ella. So, podcast, os da chi licio bwyd, a nes i ffeindio fo'n hynod ddiddorol, ydy'r BBC 4 food program amdan fermenting. That's an odd one for you. Throw that one into your basket. So, Wel, wyt ti fewn i dy kind of bwydydd super iach weird? Ynddo, so, of course. So, os ti'n gwybod rhywbeth amdan sauerkraut, that's the one for you. Neu kimchi. Yeah, kimchi, rhywun peth a sauerkraut yn fy marn i, really. Ond fysa pobl eraill yn dadla. A wedyn, weekend dwytha, nes i weld Spirited Away am tro gynta. What a movie. What a movie. Nes i sioc bod ti ddim wedi bod fewn i Studio Ghibli cyn hyn. O, dwi wedi gweld lot o'i ffilms do, ond dwi heb di gweld yr un yna. Mae Spirited Away hefyd yn rhan o fy obsession i efo. Mae rhaid i fi fynd i Japan rhywbryd, just yn mwyn mynd i baths. Yeah. Na, anhygoel. Mae'n resymau gwaith. A threist, a Japaneaidd, a just, oh, god, damn it, yn brydferth. Yeah. Mae'n amazing. So, a diolch yn synwyr, ond mae hefyd yn... Oh. Drama! So, os da chi wedi gweld Spirited Away, a werth gwylio fo heb gwybod yn bu amdano fo, fos ni licio gweld o'n Japanese efo subtitles, ond wrth gwrs o'n i'n gwylio fo'r plant, so oedden nhw eisiau yn Saesneg. Ag ffilm arall nes i weld yn Saesneg, yn Pontio, sydd dyla pawb fynd i weld i ddysgu rhywbeth amdan cinematography ydy Blade Runner 2049. Mae'r cinematography yn hwnna yn... Dwi erioed i gweld yn bydd fath o fo. Fysa nhw wedi gallu troi y volume off yn y cinema, fysa ni dal di yna. Dwi'n anghytuno achos nes i fynd fewn a nes i watch it on IMAX 3D ac oedd y speed... Dwi'n falle nes i... Dwan! Hey, floating fucking holograms yn dy frein di, ond oedd y sign. Nes i fewn i Blade Runner 2049 a mae'n problems efo fo, mae'n lot yn efo, dwi just fel, so hwn di gallu bod loads gwell, ond oedd y profiad y watch yna, dwi'n cytuno fo ti, superb. Ond be ges i oedd y sign, the sound design, and fucking next level, achos o'n i'n eistedd yna, a dwi'n gwybod achos oedd y speakers
yn yr IMAX yn ridiculous, achos oedd o just yn fel, oedd o fel bod o, fel rhyw llafn o sain, oedd yn dod fyny trwy cefn set ti, a fel sticio drwyddo ti ar y ffordd i'r sgrin, ac oedd just fel, na i gytuno fo chdi, oedd y sound design yn anhygoel, ond, fes ni methu ista na, a just gwrando ar y sain. Fes ni'n gallu just ista na ac edrych ar y lluniau. Oedd y sain yn atgyfnerthu y lluniau o'n i weld o'mlaen ni. Ac oedd y ffordd oedd nhw jyst i reid y lluniau at ei gilydd yn angredadwy. Oedd just fatha, os di hwnna yn ennill yr Oscar am best cinematography, mae yna rhywbeth yn wrong yn Oscars, a dyn ni gyd yn gwybod rhywbeth wrong yn Oscars. Rhywbeth wrong yn Oscars, really. So, ond os da chi, mae rhaid i chi fynd i weld o rwan yn y cinema a ddim adra ar y bloody small screen. Mae'n cael gymaint o enw drwg os bobl fel, diolch yn cael cystal ni, mae'r triniaeth o ferched yn problematic. Yndi mae o, ond hei ho, os ti'n edrych nôl ar actual Blade Runner, one like equals one controversial opinion, di Blade Runner gwreiddiol ddim actually dda iawn. Na. Mae'r cynllunio'n amazing, mae'r cyfarwyddo'n ddiddorol, dydy o ddim yn hyd yn oed y blycyn final cut. Mae gennau'r steelbook efo fel 3 neu 4 yn nhw, a ti'n gwachio nhw, a ti'n dweud, mae o'n llanast, mae'n llanast o edit yn y ffilm yna, ond mae'r syniadau yn efo, a mae'r delweddau yn efo, ond ddigon i roed y bywyd hir hoedlog epic ma iddo fo, fel rhyw fath o cult ffilm. A'r rheswm mae o'n cult ffilm ydi, achos oedd ddim y blogedd yn achos dydy o ddim yn hongian at ei gilydd yn iawn fel... So, besa yn neud y ffilm greiddiol yn well, sa Hans Zimmer yn mynd yn ôl ac ail neud y soundtrack. Ti'n fan o Vangelis? Oh my god, what a twat. Vangelis, oh my god! Spoilio'r ffilm i gyd. So, gyda fi dewis i reid y soundtrack off ar y greiddiol, yr un cynta, mi fyswn ni. So well gen fi gael ddim music a just... Mae'r opening theme, closing theme, brilliant. Cool iawn. Ond wedyn mae gen ti'r saxophone, Kenny Curtis Stigers yna, ddim yn just yn gongol dy sgrin fatha person sydd yn neud y maim yn y gongol. Beth sy'n sticio yn mhenni efo Hans Zimmer ydy dwi'n honest trailer o Man of Steel ac oedd dweud General Zod comes to Earth and will take over the planet with the power of dubstep a wedyn dechrau neud yr hwn ydy'r peth sy'n sticio yn ymhenni ydy'r dubstep-y bit na. Wel, hwn oedd y Chris Nolan Batman, so di just can amla fel, yr prif sŵn y ti'n cofio hwnna di fel prop. Na, Hans Zimmer yn iawn. Ond, ti'n mynd o'i John Williams any day. Give me John Williams any day. Cinematic, great, ond di ddim yn... Mae'r cwch yna'n sicr dal yn fan hyn, di ddim wedi wthio allan, haid fi ddeud efo John Williams. Fi'n enjoyo, fel yn i ddeud, dwi'n enjoyo y soundtrack ar gyfer Thor Ragnarok, jyst achos mae o fel, mae gen ti elfennau o'r kind of Ken Branagh Thor greiddiol na. A wedyn ti hefyd efo fel it goes a bit Mega Drive-y, ac yn i fel, hwnna. A Benedict Cumberbatch. Yn efo hefyd. O, mwna yn y trailer. Mae'n ffain. Yes, mae'n... Ddim yr un cymeriad allan o Star Trek, na gi? Na gi. Doctor Strange. O, Doctor Strange. Brilliant, Doctor Strange. Dyn ni wedi anghofio hwnna Marvel Universe. Mae'n really werth gweld. Mae'n di codi cael fi, cos mae'r menywod yn
yn Thor Ragnarok yn cael crack ohoni, a maen nhw'n really cynrychio, a maen nhw'n really ddosi allan yn teimlo'n positif iawn. Effectively, os ydych chi'n gwybod unrhyw beth am Ragnarok, it's not going to end well i unrhyw un. Ydy Ragnarok yn Australia? No, that's Ayers Rock. Ayers Rock, yeah. Neu Uluru, represent. Mae Ragnarok ydi yn mytholeg llychlynwyr, mae'r byd wastad yn mynd tuag at, neu mae'r byd y diwiau wastad yn mynd tuag at Ragnarok, lle yn naturiol mae pob peth yn cael ei ddinistrio, a dyna ydi life cycle y diwiau. A wna'n ail greu sy'n drill Yggdrasil, the world tree. Swn i'n lyfio dweud bod fi fantasy wneud, dwi ddim fewn i digon o bethau, ond pam mae stuff yn bachu fi o'r stuff Lord of the Rings-y, Name of the Wind i Norse mythology i. Name of the Wind, dwi'n cofio nes i sôn amdano fo ar y Haclediad oesoedd yn ôl. Patrick Rothfuss, nofelau fantasy frickin' epic, a mae Lin-Manuel Miranda yn gweithio ar cyfres Netflixaidd ohonyn nhw. Maen nhw'n cael ei wneud. A maen nhw'n nofelau rili dda. Mae'n ffrindi o Waen Fawr, represent, yn newydd orffen o'r ôl i fi awgrymu nhw, oedd hi'n deud cracking, cos mae hi'n big fancy fan, ac oedd hi'n wedi darllen nhw, ac oedd hi'n really fach. So maen nhw'n really werth i dda, maen nhw'n bleser i ddarllen. Dim just fel stori epic, ond maen nhw'n just ydi crefftio'n really dda ac yn gyfoethog iawn i ddarllen. Ond jyst mynd yn ôl i'r stwff DC, ges i gwylltio chdi bach ddoe, ipyn ddoe, a gweld bod nhw wedi lluniau o yr Amazons o Wonder Woman a'r Amazons o Justice League. A yn y Wonder Woman, maen nhw'n gyda nhw armor iawn. Maen nhw'n actually yn edrych fel bod nhw'n gallu cwffio. Yn Wonder Woman, mae'r cynllun ydi arfwisg. Yeah. Whereas yn y designs... A o'n i'n eitha edrych ymlaen i weld. Justice League. Pen wythnos yma, dwi'n meddwl. Ond mae'r cynllun unwaith eto, so oedd tîm benywaidd oedd yn cynllunio ar Wonder Woman, a tîm gwrywaidd yn cynllunio ar Justice League. A maen nhw'n edrych fel frickin' lingerie models, neu leather play. Yeah. Basically armor a bikinis. Oedd o'n rhwystredig iawn. Achos... Ti'n teimlo bod nhw wedi gwneud cam mawr ymlaen? Oedd yr Amazons, pan ma'n i'n gwachio Wonder Woman, dwi ddim hyd yn oed yn jocio bod fi di crio. O'n i di crio yn watched yr ynys yna, a dydyn teimlo fel drycha ar y byd, dwi rioed wedi gweld byd fel hyn ar ffilm o blaen. Ti'n watch yr Iest? Wonder Woman? Na, ddim eto, mi o'n i'n mynd i wylio fo, ond eisiau dangos o'i arian o'n i, ond mae'r ifanc i gweld cwffio. Ti'n gwybod beth, does na ddim, fi fel yn dweud, ddim gwaed yna, mae yna cwffio, gallu di falle yr ail rhyfel byd thing, neu'r rhyfel byd cynta. Mae'n just i weld yn too much yn y trailer, ti'n fa? Ie, allan ni dweud, achos oedd rhan yna fi fel, mae yna eitha kind of Wonder Woman style execution scene, lle mae hi'n fel cymryd y boi ar y diwedd, ac o'n i'n kind of fel, o'n i'n rili ystyried, dwi eisiau dangos o'n y plant, ond dwi ddim eisiau dangos o'n y plant, so dwi'n gwybod beth ti'n feddwl. Mae just, ond dyle ti o ran mwynhau i watch it o, ti dangos lle bod o'n DC film, cos mae yna rhannau o'n fod, sydd ddim rili taro deuddeg. Dwi'n edrych ymlaen i weld o, just fod dwi eisiau prynu fo, ac ar y funud mae'n 14 quid, a dwi'n gwybod mewn amser mi ddoeth y lawr. Mae'r 20 munud cynta yn digwydd ar Ynys Themis Geira, sydd just yn cael ei rhedeg yn mercheg. Senators, cariadon, bywyd, brwydro, mae gyd yn cael ei wneud. A oedd o just fel, o'n i'n trio sbonio dhaled yng Nghymru, achos oedd o just, o'n i'n just fel, dydy hwn, bys fo ddim yn surprise i ti o weld dy rhyw di yn cael ei ddangos fel yna, cos dyna di'r default, achos mae dynion wastad dynion sy'n rhedeg pethau, dynion sy'n, the romantic is, ond
oedd gwachio do, oedd o actually neud fi crio, cos oedd o just fel, ac oedden nhw'n diverse, ac oedden nhw'n llawn bywyd, ac yn gryf, ac yn rhedeg i blannu hun, ac yn caru i gilydd, ac yn caru hefo i gilydd, ac o'n i just fel, oh my god, hwn ydi fel, y byd, oh my god, mae'n anhygoel. A wedyn, a mae Gal Gadot. Pan fydd hi 9, dwi'n meddwl, bydd hi'n gallu gwylio fo. Mae Gal Gadot hefyd yn esiampl o wir arwr. Mae Wonder Woman yn dod drosodd fel gwir arwr, achos mae hi actually yn dda. Mae hi'n, ti'n fel, mae hyn swnio'n simplistic yn uncomplicated good. Mae hi eisiau gweld, mae'n dysgu am y byd, ond mae hi wastad hefo'r cwmpawd moral diflino syth yma, lle mae hi just yn gwybod be mae hi'n mynd i wneud a bod hi eisiau wneud y peth rhaid. A mae hwnna'n... A bod rhaid yn neud rhywbeth hefyd. A mae'n llenwi ti fo gobaith. Mae'n llenwi fi yn bersonol hefo fel, dwi eisiau bod y person yna. Dwi eisiau yn fy myd i weithio tuag at bod y person yna. Dim necessarily superhero. A God knows beth fydd i fel yn Justice League. Dwi'n poeni. O be dwi wedi clywed hyd yn hyn, mae o'n positif, ond mae lot o stwff o'r roed ochra yn bach yn iffy. A hopi. O'n i ddalad fod nhw wedi ail dorri fo oherwydd faint o poblogaidd oedd Wonder Woman. So hynna ddim yn syni fi. Wonder Woman centric. Sy'n ddim yn syni fi. Fuck yeah. Sy'n ddim yn syni fi o gwbl. A dwi'n meddwl hwnna'n neud... She's the hero we need right now. Ac mae'r... Not Ben Affleck. What's your superpower? I'm rich and a right-wing vigilante. Na, ond mae'r... Ie, sicr, dwi'n meddwl beth sylw ni weld ydy bod hi'n cael hi a The Flash, Ezra Klein. Ezra... Beth ydy enw fo? Ie. Oh my god, dwi'n embarrassed. A dwi'n sicr na nhw ddweud allan yn y dda o'r ffilm. Ond gwni weld beth fel ddeitho. So dwi'n allan... Ezra Miller. Ernie Klein... Dyna Ready Player One. So Aquaman, mwy amdan fel diverse casting, a dwi'n mynd i swnio'n hollol anymwybodol yn hwnna, ond mae Jason Momoa, ydy o'n dod o gefndir Maori-ish? Dwi'n meddwl mae o'n Islander o rhyw fath, ni? Yndi. So mae hwnna'n rili dda, ond obviously enw fo di Arthur Curry yn efo. Unwaith eto, dwi'n dod o safbwynt o anwybodaeth am y cymeriad. Ond... Hawaiian. Hawaiian? O ie, of course, ie, mae'n ei sens. Cool ddo. Na, dwi'n really... Dwi isio mynd i weld hwn. Yn sicr mwy nag dwi wedi bod isio mynd i weld Batman v Superman a rheina. Mae hwn yn really... Ie, nes i disgwyl i weld Batman vs Superman. Ac dwi'n ba, o'n i ges i be o'n i'n disgwyl amdan. Oedd o'n difrifol dros ben oedd hwn yn dweud. Oedd o'n neis cael Wonder Woman dod i fewn i jyst i newid pethau fyny. Ond bod, sy'wa, y broblem efo ffilm Superman, mae o'n yn unbeatable, dydi? Dyna di broblem o. Ond o leia oedd Christopher Reeve yn gallu rei personoliaeth i Clark Kent ag dydi'r boi yma ddim. Ti'n mynd efo Henry Cavill? Hwna y peth hefyd oedd... Mae gen o gen o'r hyfryd. Mae wir. Mae hwna y peth efo'r ffilm hefyd ar yw Wonder Woman retconio chdi bach o hanes Wonder Woman hefyd sydd o sicr mynd i pethau well yn mynd i fewn i'r gweddill i gyfres. Na, dwi'n keen, dwi'n cedi bys ni'n mynd i watch it yn cinema, lle dwi wastad wedi bod yn gweithio dy stuff DC ddod allan gytre. Ond oedd Wonder Woman wedi tynnu fi fewn. So,
Gareth Madeley, os ti'n gwrando... Oh! Friend of the show. Dwi eisiau fod yn on the record. Dwi actually bod yn neis amdan ffilm DC am Change. A bod yn neis am Aquaman am Change hefyd. Da ni ddim yn partisan yma. O na, mae Gareth a Paul Cornish yn gwybod sut dwi'n teimlo am Aquaman. Dwi'n edrych mlaen, maen nhw'n gobeithio lansio podlediad newydd cymryd hir, gobeithio. Dwi'n really edrych mlaen am hwnna, fydd hwnna'n cool. Na, da ni'n, ti'n be, mae arwyr, a mae hyn yn swnio'n sadio, dwi'n gwybod, ond dwi'n really edrych mlaen am, dwi'n mynd yn fwy a fwy mewn i ffilms fantasy arwyr, cos dwi isio edrych am rhywbeth da, a rhywbeth just morally syml-ish, alla i fynd just ymgolli yn efo, ymgolli mewn rhywbeth lle mae'r outcome yn dda, a mae'r hyrun yn cael ei giro. Dwi'n feddwl, dwi fel pwdin reis o ffilm super arwyr, just i'r enaid, a dyna lle dwi'n cedd bod Wonder Woman yn dod fewn i fi, mae hi just yn, mae'n reit, mae'n gwybod y peth reit i wneud, a mae'n sicr o be mae hi'n gwneud. Fel gymaint o fenywod, wyt ti just fel, oh god, dwi'n gwybod dwi'n gwneud, a ti'n amedd hyn, But what would Diana do ydi un of the things yn hyn o bryd. A da ni'n mynd sôn amdan Princess of Wales. What would Princess Diana do? Right, wedi jympio lawr y twll cwningod yna fel petai. Dewch, oes naf gweddill rester, cos da ni'n hitio 2 awr ar hyn o bryd, boys. Un peth gyda fi ar ôl, ac dydw i efo llawer i siarad amdano fo, oherwydd dydw i ddim efo fo, ond mae'r map ar fi'n prynu fo ydy Super Mario Odyssey. Mae brawd y fi di cael o, ydy colli amryw o ddyddiau iddo fo, ac yn gwirioni, ac yn deud bod o'n eitha epic. So, mae'r Switch dal yn plesio yn y tŷ yma. Mae o... Os da chi chwilio am rhaid nadolig i rywun, mae'r Nintendo Switch yn piso dros y PlayStation 4 a'r Xbox. Bedio, dwi'n gwybod, dwi'n colli track o'r Xbox One. One X. Mae some One S a One Bullshit. Dwi'n Ie, dyn ni yn y farchnad am un, ond dwi dal ddim yn teimlo allai gyfiawnhau o. Mae yn saffach i fi roed y kids ar blwyddi chwarae'r Wii na gyda'r o'r YouTube arno fo. Union. Amazing o parental controls. Dwi'n bod, mae'r Switch ydi y console. Rhaid dweud. Allai gytuno, pob beth dwi'n clywed o teulu ni hefyd, mae'n hell o thing, a da ni ti'n perswadio yn closh i ddod â stwff draw i ti ni, ond dydw ddim yn achos dwi la sticky plant bach. Brilliant. Bryn, unrhyw fusnes arall? Na, dim big yn y fi. Hitio 2 awr, so dwi'n gobeithio bod hwn wedi helpu chi gysgu Rhydawyr Annwyl. Ond dwi'n necio meddwl bod o'n chydig mwy positif na lot o rhaid. Bod y byd ddim mwy positif, falle bod ni mwy positif. A cyn bo hir, fydd yr hyfen nadolig. Bob dim yn positif, dim byd negyddol yn y newyddion. Totally safio, achos dwi wedi yfed o'r port ma rhwng nos Sadwrn yn gwachod Thor to the Dark World a heddiw. So 1/4 botel o go, be gest? Jesus Christ. O, ti di gorffen hwnna? Ti di gorffen? Mae hynna ar ôl. Hwyl glas ma. Dwi gorffen yn ail gin fi.